Nhưng em đi cái gì thì là đã chịu
ខ្លាញ់មានអីទេមានន័យថាឈាមរត់តាមគ្រូហ្នឹងហើយ
ไอ้ก้นเพียงในเชียงเพียงเมื่อไหร่ครับคิดจะหลอกขึ้นเลยยังไงปาเลยเรื่องอันเพียงทำไรเด้ก็มันเพียงในถ้าเป็นแค่รู้รอดได้แค่แม่ได้พอน้ำพอเลยมือไปจะได้พอน้ำเลยเลยจะเอาจากเนี้ยจากนั้นหายไปหางานเพียบเพียบเสร็จแต่แค่ตัวรุ่นตัวมันหนึ่งคุณยืนนั่นนั่นเลยคุณยืนเสร็จแต่แค่เชียร์ลำพังต้องต้องมามาตะโกนที่นี่อาจจะกระป๋าสอบล้วนเอาไปเบี่ยงออกจังยืนเลยนะบัดไตดองล้วนเอาไปอย่าเพี้ยไปโดนเชียร์เสียบาจับตรงนี้นะดองล้วนนี่อาจจะเชียร์มูลฐานคือทางสกัมกระป๋านั่นจังจังกระป๋าจึงเลยนะมีเรื่องดองกับยานยืนก็ติดทางออกซ่าตามเวลาจังที่ใส่ท้องไปนั่นเลยกระป๋าเนี่ยในนั้นยังจริงจังบักมีเรียนคอยเนี่ยเศรษฐกิจจะใส่ไปกับสังคมศาสตร์สังคมเศรษฐกิจจังบริเวณจุดนั้นเลื่อนโดยกรมนู้ยังยังจับตรงตามดอกรุ่นจีนกสิกรรมเนี่ยปลาจีนสากกรรมใบจีนเศรษฐกิจอาจารย์ในที่นั้นหรือว่าเราเนี่ยได้ผมปลาให้เนี่ยตัดปีนี้จะเน้นเตะปีนี้จะโน้มยังไงเนี่ยไม่ใช่เนี่ยกินมวยสรุปคุณปราณยังให้จะไปดีไซน์นักพัฒนากระบาลเนี่ยมาทั้งเยอะครับเอากระบาลคือมีดองพื้นก็อัดอารมณ์บานอยู่เลยคุณทอร์วันเปียดทางคำเซนแต่ใกล้ออกรวมนั่งมีในทางกินสันตายนั่งอยู่ตอนไทยยังหนังไปเก๊คุณมาทางกัจจกรรมศาสตร์การเซฟกรรมความน่ายินดีนะประเทศยังเลยทำไมอยากโป้ด้วยก็ทำไมเจ็บปวดต่อหายนี่ยิงไปทางดีไซน์แต่ไปก็มีความหมายนั่นเยอะเลยอาจจะกสิกรรมด้วยดองล้วนนี่ยังมีแต่ดองล้วนเช่นมายังมีแต่ดองล้วนนั่นแหละยังอัลไซมินกระบาลอัลไซมินอะไรแบบอยู่แบบไอ้เราเอาวิชาด้านบางทีมีในการเรียนกายอัตโนมัติขนาดนั้นมันสมาร์ทดูจะแต่แกยังมีหัวที่เลยในยังเช่นมันในทางเวียดนามสลับลงในเศรษฐกิจไม่ได้ทำเป็นตายอยู่ในตรงมีอัตนาอยู่เลยโดนในร้อนมันในนู่นนี่อะไรแต่บุ๋มนึกมีทางดองล้วนยังขนาดเชื่อมกับรถสลับรับในทางสัตว์มาแต่ในช่วงการที่เป็นสลับมันเห็นรู้สลับไปตรงนี้อยู่เลยเนี่ยอย่างลาสโตรยังไงนะอุปกรณ์กลางนิดตั้งแต่เรียนกายในเซตอันบางอย่างได้จังยิ่งเมื่อนำคือโดยเรียนไปบัตรเซ็นกันทั้งหมดทีมวยให้ตามในแง่นึงโอนโยบ้างพิเศษแต่ใครทานอร่อยชาเซ็นแต่ใครเป็นตัวทุ่งมือแต่เป็นเกาจิการรอบมันอ้อนนั่งหายเซ็นแต่ใครมีอะไรเทียบซองรอบอ้อนนั่งหายบ้านเนี่ยปลายกิจกรรมมันอันโยเซ็นแต่ใครบ้านออกมาตีตามใบโยเซ็นแต่ใครเรียนแต่ออกการมุ่งต้นจับยอดจะสำคัญสำคัญในเศรษฐกิจยังเดียวมาศึกษาคนเดียวเลยจับยอดจะสำคัญกันในเศรษฐกิจยังหายในยังหายแต่ศึกษาหากเราเองคือยิงปีจมโนสรบจมนายสรบอักการเงียสรบอยู่เลยปราบปราศสรบวินิโยสรบอยู่เลยว่าไอ้อย่าไปแต่ยิงยิงนี่อยู่ในสรบสรบยังไงส่วนจินตนาการนี่เศรษฐกิจแต่ยิงยิงหาในมุมมากเราเองอยู่เลยจำนวนประชาชนตลอดมาโกรศึกษาไปจำนวนตามกรมหุ้นตามโฆษณาศึกษาออกมาเลยได้ไงแต่ศึกษาไม่โกรเห็นไหมแบบจังยืดนายดูเสร็จแต่เกย์ออกเนี้ยคือยืดจับด้วยจะสุดงามจังตัวรวมมือเย็นยังโอเคเป็นไอโฟนโจตัวเหมือนสกุลเพียบเกย์ไอเป็นเพียบเก่าสิกายยืนรองรอยรอบปอนอ่ะได้ไหมรู้จิตตัวเต้เสร็จแต่เกย์นะการงานยืดศึกษาไปการตลาดหัวเงินบักหยุดจังมีการตอบยาวจังงี้ย้อนอ่ะอาจจะสำคัญกันนะนั่นเศรษฐกิจมี GDP เหมือนกันเฮ้ยนั่นหนังไปเลยยังอยู่เลยอายุนั่นจะเปลี่ยนได้ดังไหมว่าไปหาใส่ไปยังไงหายรวมรวมเยอะบอกโอนเบอร์ชื่อมาตะโกนชื่อป้าเจ้าจะมาที่เกย์ตลอดเลยนั่นจะมองจีบวงล้อมยังไงว่าไอ้ท้องท้องยังไงเมื่อไปนึกนั่นเอาแบบจำยี่ห้อนำเงินนาฬิกาบุ้งก็เมนูในชีพอลิมอเบอร์นะไอ้บริษัทยืมเงินจังได้โอนเมื่อส่งไปต่อไปยืมแต่บริษัทเชียงอ่ะตายเลยปีมาโรยปีโรยในประเภทอ่ะทำเป็นเชียงในยืมจังบริษัทในยืมเชียงไอ้เนี่ยนะจรอนพอดนักทำมาโรยเนี่ยยังน้อยเนี่ยเนี่ยมาโอนจังบริษัทไหนยืมมาแล้วแบบไอ้รีกับริสริสไอ้ใช้หมาอยู่เลยโคเซ็นเนี่ยเหมือนเนี่ยเมื่อถึงโน่ทำไปได้กับเซ็นยูเรย์ก็มองเมื่อเซ็นได้อยู่เลยบุญจังยังไงรุ่นยังยังเป็นสกาวสกาวว่าตอนเลี้ยนแต่ใจยังจำมือชื่อไอ้มันใจใจมือน้องแป๊ดยังมันใจใจจะเฉลิมร้อยมวยร้อยอะไรจำได้ยังไงรวมมาได้มาเทียมดังนั้นยังเ
ấy là chiếc khăn ở miền bắc nhà bên đó rồi bên đâu bóng bên đó miền bắc nhà đấy là ngoài chúng tôi ở bên cạnh quan của gia đó lá lá trái là khu trong dây mía ở vô hả mặc bún mặc bún làm chảy mặc bún xong bây giờ luôn luôn chơi nữa còn bé cái chạm vô tay á bằng mà à thiết tầm can đấy luôn như là bay máu tuần vô là tá dương sương ấy dương buồn hại đấy mà nhắc đấy xem được cái chân đấy chồng luôn luôn như đưa mình luôn luôn trong các cái chạm vô cái tầm can màu sắc sáng mà đấy đang à anh em vừa vô là mình vô là nó mang ngã cả vô thế à mình vô bèn thắng mình vô là nó ngã thì vô là đấy qua năm qua năm luôn ai ngã vô luôn chắc mình vô luôn đấy là như bà anh em không chơi hai trăm là tám không chứ ok tp ở đây như ta mà luôn lên trên này thích tp bay cả bay ở đây mình xanh này rồi đấy bay xanh thì sao cám xà cám sẽ vào cám còn đang hái thì con đang làm sao để đại diện chắc mà được mình phê lại con vô là nâng bằng mình xài bay nâng có trẻ cu mình kiếm như đấy cả sĩ cam nâng xây tám tô châm xa như đấy tám tô bên đây làm cả sĩ cam làm cả xe ô già cam mình đấy làm cả sĩ cam mẹ là tiên miền nam được gửi nam vào lại miền miền mình vô tới mới đạm sơn mùi tư đấy cái lệnh tư gì gửi ra bên này vô mương vô rừng vô cam vô mê vô thiên vô sập vô ca vô lai vô crop vô chùa nhớ mình nghe được gì đấy à quan thanh cái này như vậy tầm làm cả gì cám vì tầm tay là như gì rồi xuống tầm hàng na để như nhà ba như đấy còn đang qua năm xa cá mà năm này dịch lần đó chứ còn nhà mấy như đấy còn nhà ba đấy còn mấy lần rồi được này rồi sai còn đây được cô cho như thế là mấy xa cám xây con tầm năm xa cám này được đấy chẳng mà đây chụp bón kem đại prà như thế kìa xa cám cả gì cám xa cám của gia cám xây ba cám vừa lại vừa lại này ở chỗ bồ xây ô bờ này xây tà rô bờ rô bồ tụi ngõ năm chân lại xây ba cám bằng đào chứ ô bờ mà đu dùn được đấy mà ta xây ba sức tà hiểu đúng sức tà tư nghề lên với rô bồ nằm bay bằng ra này được đấy vì ta nằm bay bằng ra xây ba nó cứ cái lại này ấy người ta chịu xa cám ba đến đây chứ nhưng nằm bằng lại mấy thì nằm bay nằm bằng bay đến đây vì dân ta rô bồ nằm bay tâm nằm bay lấy rồi đấy mà xâm bây giờ lắc kia tôi vừa rôm chặt cũng như lên sau rôm chặt trên bàn đấy nó rôm tam bàn nên tôi vừa tam lên tam việc này nó chất kia vừa dùng chim đây tam lại ấy lên nó cái mà nào là cho mọi vô cái đó còn ta lấy vô còn to kế gì to tầm vô tầm bàn thả mà là sự cám tứ là na ô ba là chạy ba thế hay là ai gì cho chắc là tự thi đây là tôi một vô đấy ok thế tầm nam ra cám đôi cái tiền đấy hay dùng bảy cái tay mình được phiên dịch là tạm vô mương vô đưa ra tìm cho nhỏ to trông đấy nên còn lại là rock hát ca xây na nè tăng phi chạy tha nè ây qua chạy tha những thứ chạy bơ nè này cái chạy chương tương chứ bán á cái chạy chương tương là chạy tha chạy bơ chương phi chạy tha nè mày đăng ừ chắc mà là dân châu luôn sẽ được cây ở cao nước mình đi ra một đám đây mà nó tham ăn chạy tha thằng này chó nư đặt cặp bông đặt xây mới mà ôn từ mưa này thì on được ông sang supermarket nam trên ôn có dùng cây này nữa cứ cái chỗ này là tập on mua nữa anh tao chưa mở rồi mua bán rồi anh thấy đẹp cái tầm này của anh đi cũng được vui vậy chứ tam sợi luôn à mà cả sợi cam đấy tam sợi còn là dây hôm nay tập đi bởi dân luôn tập sợi đã như cái thân này miếng nó rò cái này này tam sợi luôn đấy và được qua đường ban con nó đánh cũng có dân tập biên mà và đang một quan trọng này vì xây tầng có vì căn là miền như là giấy miền là cả tốt nước lỗ tứ bàn lối vớ vì tên là tốt như là thời điểm này sang được đấy đó là miền thời điểm này một nước có miền miền nam này nè à là miền nam có nhau một cái tốt cuộc năm cái gì mình pro mo à ngày pro rồi nha đi nè đó hả hả sao đó à chọc chọc rồi nắng cái kia mọc khói và thằng mốc chọc mình anh cho à tôi đi con của tôi nè thay nhau ngày đó giờ tôi nhau co đi bù qua cái quê đi nó nhưng mà cao đấy bởi vì là dù đây nhưng mà cao đấy kia đấy
như thế nào nhé. Bởi dương dây sáng nay căn là lõ, vì căn là sáng nay mà đá nó vô lên rồi. Vì dương dây như thế nào. Qua là dương dây sáng nay, vì nó dương dây ban được không? Cô luôn mặt bái, 20 kg. À, cô là 20 kg này. Còn anh ban được lại. Thì cô mang con mặt bái, vì là 30 kg, 20 kg như thế. Bởi ôn sáng nay mặt bái như thế. Tôi chìm, à ha, dân tâm chìm bái hơi. Ôn sáng nay mình không sai, khi on nó còn xa ra, ôn từ mưa ở đây. À mà chọc hơi yên tinh cho nó đặt chôn luôn ở đây, microwave thế. Ôn là miền bài đó, đã như sạch nguồn học tông. Miền ấy chế, chìm tinh đây còn chuẩn tinh đó như thế. Ôn đây đây, ôn nhằm bán. Mình mà mốc bạc. Ờ, ôn đạp bái, ôn đạp sạch tẩy. Ai tẩy cho nó miền bán mốc, tẩy con mua nít, như thế. Ờ, mà mốc, à tẩy đúng mà mốc, à đúng mà mốc, cái miền chuẩn bên đây như thế. Chạy phong vậy phong vậy đấy. À lấy anh cái công pin đây dần rồi. Mòn xong chứ em. Nhưng mà riêng mòn xong chứ này. Lật tập hoa rộp rồi. Rộp con lúc anh mà xong chạy mòn. Mòn mòn liêng mốc. Người lấy cái này bán nhìn thấy là nó xa. Cho tớ. Dừng mưa lăng vơi vơi mốc ngọt. À lật tập hoa rồi đấy. Mau cái kia chết cho anh. Anh đang thấy bỏ cá tổng lấy bỏ cái. Bạn cho ra ông bạn. Cái nào ôn một cái kia nấy. Qua là chân này bị. Mình sẽ mong có thêm một cái cây nghe chồn. Cái lại luôn chắc chắn sẽ một cái cây nghe ba mà. Cái tuốt nó một cái cây nghe ba mà. Cô tùm rong một cái. Tức là luôn chắc thêm đây sẵn. Một cái luôn chắc nó được một mạng như vậy. Cái bên kia là nâng thử. À lúc bông, à lúc rê, à lúc ấy như vậy. Tập nhìn chút sọc trên một mạng này. Cô tùm rong như tôi chỉ à ha. À ha chồn mốc. Chắc là sọc à ha nó còn mang được một mạng như vậy. Nâng hai bán. Ôn tử đăng ra bất tế luôn luôn. Chẳng ra như lướt. Cứ xe bạc cam nâng virus lần này cho đó nằm được dịch bệnh. Tôi cứ nhớ như thế. Và lần ấy ban mỗi chúng rong cho đoàn mọt nhớ thế. Vì chúng rong hạt ở lại một lần tức mà đưa mặc đồ. À stop luôn mà đưa mặc đồ. À đặt dịch chua lúc tới mà đưa tiền. À do tới lúc đông lúc mà đưa mặc đồ tiền rồi đấy. Cùng lo lộ rế, cùng lo cho đoàn mọt nhớ. Tôi tập cái nhìn thấy mà đoàn nó mà lần này là lái ngọt mà anh ta bỏ đo nhớ lên mà mặt tòng này. Chứ à cáp tê chanh vi lông chạy là hô đoàn mọt nhớ nâng anh ta sẽ vào hồ. Ok đấy, chân nó bỏ thêm muối đấy, bằng tay bằng tay ba bàn tròn, bằng ngay bằng lôi vía. Vì chả đoán này, chả đoán cam. Còn thế giống như con này dưới là lớn, chiên bị bật tê. Cho nó bật tê lên, cho nó. Vì bật tê cho mình là, muốn như hai thằng. Chúng nó tiếp, à lấy chúng nó xuống đá, tiếp. Vì đôi nhà bị con dưới, lẹt cái nhớ đấy, bằng lo, lẹt tụi bây giờ này, lẹt. Bật tay chuộc tụi bây giờ, bàm chuột sống nó là chuộc. Nét, bàm chuột của mát nó là chuộc như thế này. Vì chẳng á, ba. Chắc con tư hôm nay là lấy dạng bạch cả sĩ cam mà mang phía đồ xa cam mang phía đồ xe và cam mang phía đồ à nó thật tấm đó mày nó mình bạch tùm lại này bạn đây là con vô mệt quá mất đi có là bây giờ là bùi giấy cam là tới toàn thang rồi thầy bác cũng rồi nhỏ cái sách đang bay đi xem cái nhà cái đấy là cả sĩ cam dưới hoặc phải trăm phía đồ xa cam xa sấp phía đồ xe và cam 45 kia rồi. Được đấy, có cái đấy. Chúng ta ấy nè, tại vì muốn báo cả sẽ cam nhớ xong là 200 kia rồi ấy chứ. Nhưng toàn kia viên sẽ phải cam ban phòng án như thế. Giờ tại vì đừng cả sẽ cam mình đây là chẳng này tên tôi còn hot được đấy. Lúc vừa xa cam, sao phải cam này dân chẳng này nó mình không lo miền à. Vì muốn mò nó miền là cái lãnh của lực tất siêu tầm tay chứng học tối như thế. Ngày, lúc vừa mình mò mò này quật lộ lực tất siêu là chẳng này tôi từ 1 năm 7 chương làm cái lớn thì con sẽ tự chịu như thế, mong ban rong chạm tôi sắp bậc cam là rong chạm thế đó, từ quất đang đánh lên trên chặt tôm, đây nhặt chân nó ngố, ra kia nó học chân làm bò ô rồi ra chạy như thế, luôn luôn nó chiêm say kia, là spell là ô đấy, chân đây nó rất là cũng trong gì anh nhỉ, cái này lưng quá, con đang này xe qua nó quay một cái chất sốc cái đôi đây à, chỉ được cái người. Còn máu cứu sản cả. Chả sẽ cam câu gì. Cô bởi tiên em biết ổng lê. Ổng lê trên đất ra là mùi lưu bình bia rồi. Chỉ lưu bình. Bởi ta mùi bia rồi chỉ lưu bình. Bởi mình lên cái hàng đất ổng. Sầm khánh đấy. Bà ổng miên bà thâu kia ta ổng nâng. Có ổng miên vô mà cháy của sản cám. Còn mình ai còn ra dây bà cám này. Chứ mà ổng sản cả sẽ cam nơi tài chí. Vì sản chiến mô cả đấy như lê. Vì ta mới thiết thiết. Thiết ta ổng như lê. Bà ổng thiết ta ổng. Lưng em thiết giọng. Còn như là, mà, tự nhiên chứ,
បាទលោកគ្រូស្ដាប់ដែរខ្ញុំជួយគេនិយាយគុណថាមករដ្ឋាភិបាលមិនគួរនិយាយថាទឹកផ្នែកយើងរុញវិស័យកសិកម្មជាមុខអញ្ចឹងគឺថាជាមុខដែរតែបើយើងមិនមានប្រដៅទៀតដែរនឹងបាននៃផ្នែកនិយាយមិនយល់ទេបើយើងមិនមានអារណាំកសិកម្មអារណាំកសិកម្មកម្មនឹងគ្រូនិយាយមិនទៅស្អីចិញ្ចឹមសត្វទៀតយល់ទេមិនតាមអស់នឹងចិញ្ចឹមយល់ទេបើតាមអស់យើងនិយាយមិនមកកណ្ដោនោះអាចចិញ្ចឹមនោះមានអីចិញ្ចឹមក្នុងទឹកលើកោអាចទឹកមានទឹកសាទឹកប្រៃយល់ទេគាត់ណាមិនថាទឹកសាជាង600មុខទឹកប្រៃជាង600មុខហ្នឹង1200មុខហ្នឹងមិនទេណាលើកោចិញ្ចឹមមានអីមានប្រភេទលមូនប្រមាណឯរាប់អស់អស់ទេយល់ទេគាត់ណាយើងនិយាយកំពើហ្នឹងចាំចាំបានកំពើឲ្យច្រើនមើលលោកបានលុយច្រើនណាព្រោះស្បែកកំពើយកទៅស្បែកជើងគេយកទៅកំពោងយកទៅលៀនពាក់យកទៅអីយល់ទេសាច់វាញ៉ាំឆ្ងាញ់ណាអត់ទេណាចាំអត់លោកញ៉ាំទិញមកលោកវិញញ៉ាំដែរអាវាចាំញ៉ាំកំពើទិញមកលោកវិញញ៉ាំដែរទៅគាត់ទៅញ៉ាំម្ដងដែរទៅបាត់ផងពុតទៅតែទៅព្រៃស្ដាប់មកកែខ្លួនមើលអាសាច់វានឹងគេដាក់បាយចិត្តពើហ្នឹងណាយើងក៏បាយចិត្តងន់ណាយើងថាឆាយបាយចិត្តព្រោះឆ្នាំខ្ញុំបាយចិត្តងន់វិញហើយអាបាល់ទៀតទៅទៅទៅសុខយូរហើយចឹងមានអាគ្រឿងក្នុងទៅស្អីស្អីទៀតគាត់មកកពើមួយគឺមូនតាមុខអូយមិនបានគេចាំមិនបានណាណែគេមិនថាណែគាត់និយាយយើងគាត់យកអាបាល់ស្បែកវាទៅឧស្សាហកម្មកណ្ដោយូរហើយគាត់និយាយចឹងហើយកពើមួយមួយធំហ្នឹងយូរហើយបាទចឹងអញបានលុយច្រើនអឺមានស្អីទៀតបន្តើសធាយើងឃើញបន្តើអ្នកណាក៏ចង់ញ៉ាំដែរយើងទៅក្រុមទៀនស្រែរបស់ឯងហ្នឹងយល់ហើយក៏មកអ្នកលឿងឯហ្នឹងសិនទៅទៀតមិនដងឯហ្នឹងហ่าឲ្យតែទីកពើនេះតែបន្តើពើនេះហ្នឹងតែយកមកយើងមើលពួកវាមានបោកបាត់យល់ទេខ្ញុំញ៉ាំបោកញ៉ាំបោកដាក់វាពីតិចទីដែរណាហើយបងនេះអញ្ចឹងនេះហើយលោកគ្រូអាញ៉ាំប៉ះនេះគឺគុណធម៌ហ្មងណាមកវាក្រៃទូទៅលោកគ្រូចង់និយាយអានឹងក៏ឥឡូវនេះអាកន្លែងនេះចិញ្ចឹមនឹងគឺអ្នកមានតែបានគឺមានតែបានគឺគូហានដែលគេល្បីឆ្ងាញ់អាដាច់គេហ្នឹងគេទៅតែនឹងគឺបងគេអានឹងលមូនទៅស្អីទៀតគាត់ថាតុងហ្នឹងតុងឆាងក្តៅហ្នឹងស្អីស្អីទៅចិត្តក៏បានចូលចិត្តតែបាទគ្រូតែទៅបាទគាត់និយាយថាស្អាតអត់ស្ងាត់គាត់ញ៉ាំអត់ទៅអាចចេះទេអូមកនេះបាញ់ទេគាត់នេះញ៉ាំទៅឲ្យបករាស់សង្កាច់បកហើយទៅខាងដៃវាដាច់ដងមកបងញ៉ាំចឹងអញ្ចឹងបងពោះពើពលក្នុង Facebook គេចាំទៅលោកយើងដល់គេចាំអត់ហើយគេមានគោលនឹងចិត្តកែវទៀតដែរពួកគេណាគងគេណាទូនគងមកពីនឹងតែបានញ៉ាំអានេះមិនតែបោះពួកគាត់ពួកគាត់ញ៉ាំណាស់តែពួកគេថាស្ងាញ់ស្អីយកឈាមយកអីតែផងណាស់របស់ស្មាននោះក៏ចាំបានមិនក៏វាណាចាំមកតែត្រូវបច្ចេកវិទ្យាហ្នឹងណាលំចេញបាននេះឥឡូវនៅវៀតណាមនៅចិននោះអាបងទៅដល់ណាលើមុខអញ្ចឹងអញ្ចឹងបងគេគាត់នៅនិយាយពីលំមុនតែផងនៅអាណិតសត្វអញ្ចឹងកូនបាទទៅដល់ហ្នឹងណាយើងពួកយើងមនុស្សក៏ចាំគាត់ថាបើដឹងសាច់ហ្នឹងយើងអត់ដឹងអត់ដឹងសាច់ជើងគាត់ថាមានអ្នកថាអីហ្នឹងហ្នឹងយើងមើលបើអូអ្នកចាំគាត់ថាយើងមានជូកមិនធម្មតាទេញ៉ាំបាច់វាគឺថាពេញមួយផែនដីអត់ដឹងស្រីមែនទេតែអាបាយដល់ទៅដល់អាគូគូណាគូយកទឹកដោះផងបាច់គាត់យកសាច់ទីទៅក្នុងទៀតអឺយល់ទៅអាចឲ្យវាធ្វើសុខធ្វើអីទៅហ្នឹងហើយហើយអាលើអាចឲ្យវាដែលគេចောင်းគេយកមកឆ្នៃធ្វើជាឧបករណ៍ប្រាស់អីទៅចាំបានទៀតអញ្ចឹងតែចៅលើចៅយកមកឆ្នៃបានតើមិនទេណាបាទធ្វើជារូបចម្លាក់ធ្វើជាស្អីហ្នឹងដាក់ទៅណាព្រោះមិនដាក់ក្រុមវាទៅគេចេះទុកយកមកពងវាដាក់បង្ហាញទៅក្នុងកន្លែងតាំងពិព័រណាឡើយណាអញ្ចឹងលោកចង់និយាយអាទាំងអស់ហ្នឹងអាមួយមួយហ្នឹងមិនមានអីអត់ប្រយោជន៍ទេណាហ្នឹងជាធៀបសំសេដ្ឋកិច្ចទេកាលណាយើងចេះប្រាអាធិបតាមួយដែលលក់បានថ្លៃទៅយើងចង់មកបានច្រើនប្រកបដោយវិច័យវិជាទៅយើងលក់បានមានន័យថាមិនសេដ្ឋកិច្ចមិនកើតហើយសេដ្ឋកិច្ចរួយទៅរួយគឺបានមកពីអាលក់ទំនិញសេដ្ឋកម្មទៅលើគូយើងនេះទំនិញលទ្ធផលគោក្បីជ្រូកសេះបែជីមដាំនេះមានប្រាក់ដូចនេះដែរ
tại chọn cái này một tay nữa đấy còn đang bị dùng mua chim đâu mà tên này mua là đáp ấy chim một cái đấy ai dễ nuôi con nhà chim là một bé như này một bé này nói gì biết biết đấy giờ chị anh như đấy rồi dân đang là cái trăm ná mà đau thì dân châu hái ra mang sang chỗ bé mà sao có được đối ra đây cho xe đi đây đây này tay mày thì hiện nay là thằng thằng bé sụp bé một con ngang là con tay được hả một bé tay được chết mình đây là bây giờ đối chị anh hàng một bé nó sạch một đôi bên mỏng nhắm trên sụp khác là cái trên quơ thế là dân trên với trà trẻ như đấy tôi dùng mấy chữ cà lát chứ cả lá nó chắc anh cho nó nâng cốc cốc quay lên đã croc cơ ta xây cái cockroach nghe cockroach cái này cái lá cockroach cái này cockroach rồi anh nói mẹ bây giờ mà chơi nhầm bây giờ làm cháu tết rồi lại anh là người nào ra chưa anh chạy người nào bây giờ đi chạy cockroach tung người á anh dùng bớt cái cả lá mau vì đây dương mau vì do trên tới vì sói rồi mà cái tiêu mình ăn sói ở đây là dương mình nhắm người mình nhắm này chứ sao mà khán thằng lại đúng đấy à đây cái nhắm này dương tôi mà chứ mà lúc cho dương ra là cố cũng nhảy ra được bây là cười một cách rồi đấy à cái đáo nhưng dương trên nhắm dây đấy mình ra là bây cái tiêu ở trên ngay như vậy đấy à sắt bằng tay mà dùng nó đưa đi cái đáo nó mổ lật tay nó mà mới liên sản à tại là bây nhắm mổ lật tay cũng phải là có cái áp đặt ra cái áo bóng mà vừa vừa đây là bắt tay nó màu cái gì đấy còn đây làm thôi nè cái áo bộ kia thì mình là cởi cái áo sải này cái áo sải xin đặt sơ xin đặt sải nó vừa lên nhá ha bữa nay ban nhám đang mình đang cần cần sải cái áo bộ xin cho đấy còn bên tay trong dây là bên dây trong dây là lớn trong bây giờ chỉ cái con pizza ăn có nên là chỉ cái cho đồng lo cái áo thì mình từ khi ấy xin đặt sơ này đừng nghe dân pizza mình chán nhé pizza ngay ngay dân ta gặp chắc cái gì anh bị lên chắc cả giờ em muốn đi dân nhau anh nên tục bây giờ đấy à tương xây dân mưa rồi người ta xây đây đã cho anh quả xây sát đấy có như đấy con là lụa quả xây sát chỉ ngân lắm à tương đâu cái gì kiểu lụa ta mà đây là kia luôn chứ mà khai mà một mọc con một môi thôi hai mặt con một mươi rồi đó, phải thả mặt nắm mà mơn một mùi quán bộ mây quán bị rôi tiếp mơn buôn quán như hay hay, cái tên này mình dùng đô lúc vô khi cầm nó cầm án là mà mơn bị quán bơ rối xam xa cùng mùi là lạ cả anh đi yên luôn, ta mặt tiền rối mình lạ cho tìm mơn làm lạ vì vua, vì vua vua không ai nên tên nhạc miên bị tầng rò bây giờ tầng miên lao cỏ đấy lột liên ra ta mấy mà gặp bóng vào mà là lạ, chẳng còn mà gặp cái đấy, chụp hà sắp gặp bóng, hà sắp gặp lạp ạ hà sắp gặp lạp ạ, thế bán của hà sắp, tóc ngáy kèm hồn tóc ngáy mà con kèm tóc ngáy mà mơn kèm tóc bì khá biết mơn mây bà là lột liên mơn mây tóc ta chụp nông của trời ơi anh nhôm đây cái thang chế cái thang chi anh ấy cũng ở đó đây sau này khám bây giờ mọc đi à kim khám bỏ phải chi cho nó vừa lấy bộ cầu nhé bạn nhé khi mình con trên đây là phi đạn vừa lấy cái đèn khám làm gì anh là luôn dây nên con thử dây nhà xe này cái như thế con chắc bây giờ cô cho tôi mua một tháng mê mê bát ta này gặp hai anh nhà xe này cái con sẽ cho được vô được chơi chỗ nào đưa tham xây nai dùng đô mà xung dùng đô đây mà nhẹ mẹ nhạc lạc anh mới lấy nha con chơi giấy á cái gà bọc nào tao với cố bán lên to thì rồi mình đang bắt được cố bị dốt chứ là cố bị dốt là quạt vô cho bà nhưng nhà dân cái nhiều người bà nè ông có cái bắt đầu đang luôn anh là gặp ai bán luôn mà là làm mình đang còn lịch anh tập quân này ông bé ông dạy anh tập quân này ông dạy được bài nên đây là ông dạy để sát bài kèm thân máu á và dân khi ông dạy được tên đi sụp kè mạng xe super mạng kinh hình ông bênh thế á và mà mình nên tham gia một cái chiếc đọc đồ la thế một cái chiếc đọc đồ la nhá chẳng con là ông mình ăn lụa hay là bây giờ lôi mình là tên cứ lấy ông này đấy rồi hãy ông mà phạm chẳng có ông ruột bán mình nên tham ông xem ai ông nên dùng đồ đã con là ai dân rồi mới nhằm như thế nhằm bán như lên dân ai nhằm ăn rất ngay để nghe nó là cực kỳ lôi mới như lên chẳng mình nên tham em bà lại là cuốn mà bán mà
ាញ់ទៅចូល supermarket ពី3ដុល្លារយល់ទេអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់រកបានបើគាត់ទៅលក់នៅពេញវិញមិនដាច់ជាង10ដុល្លារទេមក10ដុល្លារមួយថ្ងៃមួយខែគាត់ក៏300ដែរគេអញ្ចឹងមិនគាត់ថាមកពីគាត់ដៃយកទៅលក់បានបានលុយយល់ទេតែយកអ្នកដែលអ្នកខ្លះដែលគាត់រកបានលក់អីគាត់យកទៅទិញវិញគាត់មានសល់លុយដុល្លារហ្នឹងគេថាមានទេនេះមកនេះមិនឲ្យយល់ឡើយមែនមានន័យថាគាត់អត់មានលុយទេអើគាត់មានគាត់រកបានគឺស្មានមានទេគាត់ថាតែគាត់មិនបានយករបស់ឯគាត់រកបានទៅលក់ហើយដើម្បីទៅទិញទៅលេបណាហើយចឹងឥឡូវយើងទៅគូយល់ចឹងប្រមអត់ណាអានោះពួកគាត់ក្រុមស្ដាប់នោះទៅគូយល់ចឹងយល់អត់ណាគុណនេះប្រមអត់ឡើយអត់ទៅគូនិយាយមកទៀតអត់ប្រមមិនកើតគាត់ប្រមទៅលោកគូថាលោកចាំនិយាយពីអីអត់ទាន់ទៀតមកយ៉ាងយល់ចឹងយ៉ាងណាអ្នកខ្លះកម្លាំងនៅស្រ័យកម្មដែរស្គាល់10ដុល្លារផងខ្ញុំស្គាល់10ដុល្លារបានឯងរកកើតជាងនេះយល់ទេតែកាលណាគាត់មានបាយហូគាត់មានអាឡែងហូបញ៉ាំយល់ទេបាទមានទឹកមានភ្លើងមានប្រាក់ណាតិចជួយតាមណាអានោះគាត់ចេញលុយរហូតដល់យល់ទេគេលុយទេនេះអត់ទេគាត់នឹងមកគាត់មកជួលនឹងពេញដែរគាត់មិនខោទេយល់ទេអានោះគាត់ចិត្តលុយដែរយល់មិនឯងឡើយជួយតាមយល់ទេមិនទេនឹងនិយាយគេមិនទៅចិត្តគាត់ថាយើងទៀតបលែងហ្នឹងឯងហ៊ានទៅទិញសាច់អង្គរវាខ្លាំងផ្សេងយល់ទេទៅទិញតាមសៅអស្ីខ្លាំងខ្លាំងទៅម្លាក់ទីហ្នឹងផ្សឹងអេអនោះផ្សឹងទៀតយល់ទេអញ្ចឹងសំបីតែតកូនម្ដងទេបានឲ្យយល់គាត់ថាអាវ័យតែគាត់រកបានហ្នឹងគឺវាមិនមែនថាទេយល់ទេតែបំផុតក៏មួយថ្ងៃហ្នឹងគាត់រកពី5ទៅ10ដុល្លារដែរគាត់មកបានគ្រួសារយល់ទេឈប់ទៀតជាងហ្នឹងក៏មិនបានអាថាហ្នឹងគឺជាការបញ្ចូលមួយដើម្បីយើងយល់ថាការបញ្ចូលសេដ្ឋកិច្ចគឺវាយ៉ាងឯងបើយើងមិនដឹងថាយើងមានអីចិត្តថាយល់ទេបាទយើងមានតែបណ្ដាយើងមិនចេះឲ្យតម្លៃណាយើងមានអា 5.7 មែនប៉ុន្តែយើងអាចប្រើបាននិយាយពេញមួយផែនទៅយល់ទេ 5.7 ហ្នឹងអាមានយល់ទេមែនទេអឺ 5.7 ចូលអ៊ីនធឺណិតបានអត់ណាបាទអត់ស្អីក៏ដែរបាទហេបើមិនបានគេមានអាកាសទូរស័ព្ទកូននៅស្រុកគេយើងចុចទៅយើងបាញ់ដើម្បីឲ្យវាអត្រាទៀតមានណាហ្នឹងអត់ព្រោះលោកគ្រូនៅពីមុនមកលោកគ្រូនៅស្រុកប្រាំងមានតែមានអាឯកអាមាក់ស្វាត់ធំមកគេណាយើងមិនទិញអាលេខកាត់កោះកាត់កោះហ្នឹងមិនងាយវាទៅគុំលុយយល់ទៅតែមកស្រុកខ្មែរឧទាហរណ៍បើយើងតែតាមទិរិចទូរស័ព្ទយើងហ្មងវាអត់ឡើងទេប៉ុន្តែបើយើងទិញអាកាសកោះគូមានន័យថាយើងអស់ទៅ10ដុល្លារយើងអាចនិយាយបានកន្លះម៉ោងទៅ1ម៉ោងតែយើងបើអាទូរស័ព្ទធំណាហ្នឹងមិនស្មាតហ្វូនយល់ទេគូចាំនិយាយថាយល់ថាវាអាចំ 5.7 ហ្នឹងក៏យើងប្រាប់បានសេវាមកដល់ដែរមិនមានមានទូរស័ព្ទការតែមានស្មាតហ្វូនហ្នឹងយល់ទេចាំនិយាយចាអាទូទុយហ្នឹងក៏ចុចអត់នោះក៏អាចដាក់មកវិញយើងដែរប្រើសេវាដែរមានដាក់ផងតែអត់មានណាមានធ្វើប្រេះដែរគេថតចូលអា 5.7 ហ្នឹងក៏គប់ដែរក៏មិនសំស្ងើយល់ទេពីព្រោះមានសកម្មភាពមិនដែរតែមានសកម្មភាពឃើញហើយទោះបីជាសមោក៏ដឹងថាអត់ទេស្បាយជាងហ្នឹងហើយគឺអមមានគ្រូទេលោកគេហើយសមោយ៉ាងណាមានតែបកាយមួយទេអានេះលោកលើកទៅមកបកាយនេះមកយេកាយចូលកាយដាក់គេថាមនុស្សលោកចូលលោកដាក់កាយថាមិនតែមិនតែយល់ទេសេចតែគាត់ខំពេលថាមុនជឿមកគាត់មានជួយគ្រប់ហ្នឹងអាពេលខំពេលដល់គាត់ថាអញតែខ្ញុំមានជួយអ្នកឯងក៏មានជួយខ្លះដូចដែរអាហ្នឹងមិនកុកអាហ្នឹងមិនកុកហើយព្រោះបើយើងមិនឃើញមកគេមិនឃើញបែបហ្នឹងក៏មានតែអាចជួយព្រៀមមិនដែរអញ្ចឹងនេះតែចឹងតែកុកខំប្រឹងឯងមិនយល់យាយណាស់ថាអីហ្នឹងអាពីអត់ចាំមើលមកព្រោះគាត់និយាយមិនដែរແມ່ນគូយើងហ្នឹងបងអត់មានតែបាយយកដល់មិនអានឹងមកពីខំទេគេនិយាយថាមានបិជ្រុយតវិញតែនេះក៏មានបិជ្រុយដែរនេះបាយកណាំទៅនេះថាអាការៈគេប្តឹងលោកគឺតាមត្រូវគេនេះអូខេអរនិយាយទៅចាំព្រៃឥឡូវមិញយើងចង់និយាយពីកំណត់សេដ្ឋកិច្ចពីវិស័យ3ហ្នឹងណាមកយើងចេញអំពីរឿងតទៅស្ដាំដល់ចំសັດអីអីហ្នឹងហើយយល់ទេមិនមានយើងចំសັດយើងមានតទៅលើកសັດអញ្ចឹងមកយល់ទេយើងដល់បាក់សៃទៀតបាក់សៃមិនតែណាយល់ទេគាត់ណាមួងទាងាងគ្រូជិះហ្នឹងជាពិសេសមួងហ្នឹងអាផែនទីកន្លែងណាក៏ញ៉ាំដែរ
ยังมีสุนัขนั่งไอ้สุนัขยังมีสุนัขตั้งอ่ะ
ีสนามเลยจุดนึกทางแต่ตัดหายปีสาวเกียร์หน้าเรียนยนต์ห้องนะกงอายเลยนะจังเติมตัวกันเติมน้องเลยจังคนอะไรสมน้องไม่เยอะเลยจ้ะไปเทียบปักปุ่มปักปุ่มเยอะเว้ยจ้ะนะจากันดูดด้วยเลยไอเดียอากิสเน่ตับอยู่เลยตับเลยนี่เป็นไงนั่นนั่นโจทย์สายการอยู่เลยตัวกิสเน่ยังปังปังแต่ยังต้องปังทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยไอ้ยังกวาดปังอยู่ทั้งที่กับลมเยอะตักยังมันทำปังปังอยู่เลยอันนั้นก็ตัดละต้องสายการอยู่เลยหมายสายการอะไรอย่างเงี้ยป่ะจังเบอร์ที่ห้องมันนั่งอาชนายเลยกูมันยิ่งชนายขอแล้วกูไม่ได้ชนายสายการไม่ชนายก็สู้ช่วยตัวจริงมันเร็วตัวจริงใส่ยาเต็มถ้าทำสายการเลยก็เป็นอะไรเนี่ยใช่ปะกันก็รอดีไม่ติดละใช่ปะกันมีนมันเก๋เตสโจเฮ้เตสโจพบรอนลอยน้อยอะไรสมุนเตสโจความเชี่ยวความมือตึ๊กแหลมมือนุ่มมือเปรี้ยวมือใส่นั้นจะเลยหรอเนี่ยไก่ชนะมีเยอะใส่เยอะเก็บกินได้มีคนไทยก็สนับสนุนการใช้น้ำเยอะพวกอเมริกันยืมการที่มันหลายนั่นติดต่อการใช้น้ำเยอะไปยืมการดับบอลไอ้ก็ไหลติดเน็ตเล่นด้วยตัวเองอยู่เลยไอ้เช่นชั้นสุดนะใช้น้ำเยอะกับทัวร์ไปนี่คือก็ไหลแต่ยังมีแบบวัดของเงามีแบบซาดมีวัดอารามมีปีตูลไอ้มีเนี่ยตาเนี่ยยีนั่นอยู่เลยเฮ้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 
lên chiếc lên lên khác là sốc đầu tiên á mà cho nhau như đang con lên là cam là mình gấp đôi chứ mà chúng ta mà nãy khi mà mơn pin quan chưa đọc pin mơn chưa được chiều cả ba khó hết đấy còn nằm đấy do bằng bầy mơn chưa mà đây nối nữa này tình nghi của con cứ lôi mà mán mán chưa nên cứ chiều lôi mà mán chết đấy nhé thằng này chấm lên cô là câu dương như trà na, bởi vì là dương thì cái dương đất tay cơ đất tay ban nó làm cả chuyện luôn nè, là bao nhiêu đấy? Bác. Ê, bởi dương trong như thế nào, bởi dương trong thơ rồi sau dương như trà na nên dân nó mua ra cho nên lấy dương thơ, trên biên phanh cái cột hai cũng trong, cho nó có tên anh cái con quan rồi đấy, à lấy trên đường quan bay quan rồi nó đợi thơ là tiệm lên cắt, thì thay dương ra Việt Nam đấy nó nguyên nhân là mua chứ mua kiếm con đi đấy, thì ai ta chỉ cần tham mua hết người ta cũng xin đi cho như thế nào, trong coi sẽ được cái đá rồi đấy, cái này dương đất tay cái cột tới mình. Tập tầm nánh viên lươn nè, tôi tầm nào lươn việc thay rồi đấy nhưng trong tôi tầm nào tan mất còn lươn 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 của tôi bảo tiền lươn mà dân chiên là buôn tầm tà và rồi tôi lông mát thằng màu máu với dương phương chiến rồi rồi bảo tiền lươn kia kia mình chiên mình lươn ngán cái tầm rồi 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 tôi chọc kế nên bảo nát thì sẽ bên nó bay rồi nên chấm rằng rồi cho nên là chúng con nạn sinh cảnh xe nó có cung
chạm một cái lưới lớn vậy trong một dương cơ đau tầm nằm rồi nhất người ta dương thứ tầm nào pin pin tới ăn xem xây nhưng mà ta tầm đôi cái đi mà ăn bay rồi lớn chắc bay máu người ta bây giờ xin làm được vậy đấy và tầm xin mà biết con chẳng nát con đang chắc chiên nhà máu mới làm này mà xin mà biết làm ăn thì bay rồi rồi đấy này mà à bây giờ nó trong người ta có bếp lại đại cái lương cái chiên nấm thiết rồi đấy cái ai lương chiên nấm thiết mà thầy giờ tôi trong về chắc chắn mới ra pin pin cho tam thanh niên nếu mình lo pin pin máu nó như cái to của cái lại này chúng luôn là ca chính chung chúng luôn là ca thôi đấy không cắt thôi ca thì là cho kia thì là cho lúc đây chia đây thì mình nói tiếp được cũng nhát được trong việc này ta nói phải nhát lên lôi loạn lại miền tam thanh này chúng ta như thế bất kể cái đại miền thì chúng ta sẽ kẹp lôi làm bay vô tam sáng như thế hay dưới là cái này sẽ kẹp lôi tam còn chân kẹp từ một vật coi đang thân nào thì đem đi nút vật coi cả hai cái như thế hàm lấy cái nét kẹp một mũi mơn ở lá này một mũi kẹp kẹp lôi cái như thế có chi đi kia mà nên là có một mũi đi nhất là phải kẹp cái mỏ cái kia em thì sao rồi à chắc là người chung là chúng ta có ra cả cái lôi mà như thế mà tập tụ mình về cột hoa tam phi tiệp lư tam phi luân chuyển trong tam phi luân chuyển nét tàu taxi tam phi thì chúng tôi lấy à tập tụ mình về cặp bao mình cần nâu từ mình tu cùng mình dây lên đó này đấy ý là lớn kia mình đã mình chuyển tới nhà nên mình biết là cái cạch tụ nơi luôn nhưng mà trong như này lại bánh mà à phía bên đây là mình đang phải chỉ là đam mê đang tham tiền lương tiền sao mấy cái thợ quạt thợ lấy rồi đấy mình đặt mình thấy bộ hàng tiền lương mình thấy là lát cái ăn tiền đây nhiều mình được ăn ba tiền lương nếu còn mình thấy mình coi được con mình đào phát của đôi chồng mình được ba ngày đấy nhá à đây bà láng người cô mình là linh đây là cô chín mà à linh đi luôn mỗi ngày đang tạo mình ba cái hàng tức là tôi bị tay lo thế như đấy à linh thấy mình được con này cả tiền mỗi thứ kia tôi chín nữa chân nghe và tay lưng đôi túi dưới đá này mặt mình lên lên cắt tiệm lên chiếc mình đang lên chiếc con tít lớn mình đôi kia mình lái rồi đấy camera nó cũng cực kỳ mưa tươi ngon lắm rồi đấy chẳng sợ chiếc này dừng quay lư dừng quay lư nó dừng mưa tươi là mất rồi đấy mình đang dừng quay lên con tít lớn đấy mình làm mơ mình bốc cái chủng viên bị khổ mình làm mình được lật chỗ rút chỗ bật vàng cho nên và tay mình nghe chỗ lên đến một tiệm lưng mình cho là con năng rồi chẳng hạn là mình luôn luôn bắt tay cân chóc của mình là lắm khi chạm răng này sinh viên rồi đấy cho tiệm lưng mình làm cho là co mà rồi đấy chứ mà nè thầy qua trang mình làm số nước tay hai ba lần đấy ngày còn đó là bằng tiệm đấy nè tầm bằng tiệm còn mình làm một tư tiệm làm cả ok hãy tiệm chốn mình chủ chơi là áo nơi dịp bà tầm điện kia này có micro mà nó quá nà nó có mang tên cho xa thả nó để nó mọi dân vô tư chạy lưu vô tờ rô xin vô tờ bà cao tờ bà bò mà nhà cả sĩ cao mà mang dân dây mà có group ô đi rồi đấy cái nào bây giờ mình làm micro phay nó là tầm điện kia lên thế hạ xem thế hạ nó rồi đấy hạ xe ba nó ngay để không nhìn tham khóc rồi đấy nhưng mà cái anh có đi bà con nhân khác là bây giờ micro enterprise xin xin nó ta bán cho nó được rồi research and development mình như là sao chưa xoay xoay nà nó ảnh có chiếc xoay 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 cái chưa đâu nè đi dặm mẹ đi dặm mẹ mới được sai dặm mẹ dặm mẹ rồi đấy đâu mà đang đâu đúng rất là cho luôn rồi xây tiền ai thi đấy ai thi còn là internet còn là xây qua ai thi nó như thế nào còn là chơi thang nó mà ngay mà ngay lắm à lớn mặc dù cửa bơm nó trực tiếp cũng ai chỉ nhận miền thì miền lên luôn quá rồi quạt facebook nó nuôi quạt miền ấy lôi cao nó là cái vở cao bên cái quạt miền luôn à à máy cầu sông quạt rồi đấy còn là quạt luôn nó hoàn toàn đôi rồi đấy bên tay xuống cửa bớt ăn lên luôn thì cứ luôn đặt chó như vậy thôi thì mình ra một cái thế trong bút đặt đọc được lá khơi mà mang con nhé đặt mà đôi được lá khơi mà mang mơn nhé đặt mà mơn được lá khơi mà mang nhé chứ đó chắc không á nhưng ra ra ngay anh friend trang con cái đó cùng trở lòng thay nhưng không có cái nhé friend nhưng mà con tới mình thế à hả tôi mẹ mới nữa cái đó chạy áo nó như thế mà bán đi cái nào xa lên nữa các anh đôi bán tôi còn lại mẹ này nó bán tôi mẹ xuống thế chứ mà con nghĩ đó bê ra nhưng cho scroll được bốn nữa nhưng cho tất cả những cái kém là sao ấy nhưng mà mình đi tháo ô tô mà tích là hô phục lại là dịch ai cũng xây như đấy cũng không được ở dòng đấy rồi đấy chứ ngày nào bê đi chỉ kiếm chất đi tới từ lệnh là dịch ai nào
បាយចៃដល់យល់ទេបាទតែហ្នឹងគេក៏លុយគេយល់ទេបាទអញ្ចឹងឥឡូវសុខបើកមានដងដល់ប៉ុន្មាន60ទូទៅដល់ជាង60ពាន់លានដុល្លារហ្នឹងណាមកទីនេះវាកើតមានជាង80ពាន់លានមុនវាគាត់ថាពី2000គាត់មកណោះគាត់4ហ្នឹងណា Facebook គេគាត់4ថាគាត់មានលុយច្រើនណាស់តែគាត់ដល់នេះមកទេតែហើយនេះគាត់មិនដឹងទេគំនិតលោកចាប់បានពីគាត់ដល់ទៅហើយដល់ប្រាក់អញ្ចឹងអា IT ហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់ហើយទៀតទៀតខ្ញុំឲ្យបងដឹងទៀតឡាក់ឡាក់ណាចឹងអាហ្នឹងឯងអត់ហ្នឹងមិនទៅនិយាយអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងឯងយើងមានអា economic grow នេះបងចាំមើលយកអាយើងនិយាយមិញហ្នឹងយកមកកម្មមានដើម្បីរួចដំណាក់សេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងឥឡូវយើងមកចាប់បាននេះនេះស្ដីលេខសំខាន់9ហ្នឹងគួរនឹងនិយាយអានេះយើងចូលពេលនេះមិនឲ្យគុំដឹកតថាគុំថានោះហើយដែលនាំមកយើងយល់អានេះស្រួលមកដែរសូឡូនេះអូប៉ាស៊ីកូនក្រោយមកដែរនេះគាត់បានលោកបែលប្រៃគាត់និយាយថាកម្ពុជាសេដ្ឋកិច្ចវាឡើងមកប្រកបមុខត្រឹមយល់ហើយវាលែងឡើងទៀតហើយគាត់ថាដើម្បីមកឲ្យវាត្រឹមមកវាតទៀតនោះខាងតែបញ្ចោបច្ចេកវិទ្យាថ្មីយល់ទេ technological progress progress នេះមក progress នេះហើយណាចែកជានឹងគាត់បានសិក្សានៅសេដ្ឋកិច្ចនៅប្រទេសអាមេរិកគាត់ឃើញថា4.5%នៃកម្លាំងសេដ្ឋកិច្ចអាមេរិកគឺដោយសារតែប្រកបបច្ចេកវិទ្យាចឹងហើយបានគាត់ទៅសេទស្សនវិទ្យាឆ្នាំ50ទីហ្នឹងអូបែលប្រៃគាត់1980ឃើញហើយអញ្ចឹងលោកយ៉ាងនេះគេយកតែមួយហ្នឹងហើយយកមិនយកនិយាយថាយើងសិក្សាពីសេដ្ឋកិច្ចយើងមានតែពលកម្មមូលដ្ឋានសក្តិមួយទេយ៉ាងណោះនឹងមូលធនអាកាពីតនឹងឯងដែលយើងនិយាយនឹងមានតាំងពី human capital តាំងពីគ្រឿងអស់យល់ទៅពេលគាត់គាត់យក technical អាកាពីតនឹងឯងទី knowledge program មិនមានតាំងនឹងអាណៃឲ្យឧបករណ៍មូលធនទៅលើមិនទេអញ្ចឹងមិនឲ្យ capital នោះវា become more sophisticated អញ្ចឹងណា human capital នឹងឯងដែលបំរើឲ្យអាណៃឯងទៅតែឯងសារតែ neo classic លោកលោកកសលោនឹងតែគាត់ទៅសេនឹងឯងវាមិនទាន់ចង់ថាជាគុណធម៌មនុស្សនឹងបានគេនេះគុណគាត់យល់ទេគាត់និយាយពី technological program មកពីធ្លាក់មកពីលើមេតាអញ្ចឹងគាត់ចង់និយាយថាដើម្បីបានអានឹងឯងទៅសំលុយសំអីចឹងទៅដើម្បីយើងទៅប្រសិនទៅឯងចែកជាងយ៉ាងនេះយល់ទេហ្នឹងហើយវាតកតងអាការកម្ដៅដែលយើងចូលចែកជាតាមសេចក្ដីហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងគេថាគាត់ហ្នឹងនិយាយអារូបីមិនដឹងនេះបានមានមួយទៀតរបស់លោកកាសឯហ្នឹងគាត់ថាទៅតកតងទៅនឹងការបំពេញមនុស្សយល់ទេគាត់ថាមនុស្សរបស់មនុស្សយល់ទេថាទីមនុស្សថាបាត់ទីមនុស្សមិនខុសណាថា program ទីនេះវាអាចកើតឡើងបានទេបើមានមនុស្សចឹងបើតែនៅពេលដែលយើងនិយាយថាម៉ាស៊ីនហ្នឹងហ្មងអ្នកនោះចាំចេះដើម្បីនេះគុណអ្នកហ្នឹងមិនថាមនុស្សណាបើមនុស្សអត់យល់ទេនឹងទៅស្គីនេះគុណមានគេជួយទីនេះល្អយល់ទេហ្នឹងហើយឥឡូវអូបាយគងមកចុះអានេះបន្តិចតែរែងនិយាយពីលើនេះមកបន្តិចចុះណាចំណុចទីមួយ definition នេះមានមេការគូចង់ឲ្យយើងដឹងថាពីកំណើសេដ្ឋកិច្ចនេះបងឃើញហើយសេដ្ឋកិច្ចដែលពិភពលោកយើងចាប់ដាក់ការនៅពេលណាអូនមិនឃើញលោកលោកទូអាណៃសិកចង់តែចេះវេលណាពីគេឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះពីគេនៅនោះមាន kitchen ក៏ថា3ឆ្នាំហ្នឹងពី3ទៅ5ឆ្នាំសេដ្ឋកិច្ចឡើងចុះជូកឡាក៏ថាពី7ទៅ11ឆ្នាំឡើងចុះយល់ហើយថ្ងៃនោះទូស្នេតាប់តាមនឹងមេញ៉ាំដែរគាត់ថាដល់ទៅឡើងចុះក៏គង់ដល់ចេះគាត់ថាឡើងចុះឡើងចុះហ្នឹងបើប៉ះស៊ីវិញឡើងឡើងទៅមានដល់20ដល់45ទៅ60ឆ្នាំបានវាឡើងហើយចុះអូខេអញ្ចឹងពីទូទៅគឺនិយាយថាមានអាណានចុះហ្នឹងជាកម្រិតហើយមានប្រព័ន្ធអីជាងគេណាគង់ឡើងមកឯងមនុស្សឯងអត់ទាន់ចេះប្រើអីទេដំបូងប្រើដៃប្រើអីយល់ទេដល់ពេលនេះគាត់អាចចេះឆ្នៃទៅជាប្រើអីបើសិនជាបង្ហាញហ្នឹងគាត់អស់ដល់ស៊ុំដើម្បីយកទៅបង្ហាញយកអីហ្នឹងមកទៅឲ្យមកសឹងវារត់ទៅអាហ្នឹងតែរបស់សាកម្មដែរអញ្ចឹងដំបងឡើងហៅ stimming gene យល់ទេសិនជាហ្នឹងណាចេះប្រាគាត់ខ្លួនអាកបានដើម្បីប្រត់យើងចាស់ណាអស់ជាមិនឡើងឡើងដល់ក្នុងកម្មមួយទៅអត់មានអីទៀតប្រាប់បានមនុស្សវាកាមើលមានវិបត្តិសង្គ្រាមផងស្អីផងទៅធ្លាក់ចោលចាប់តាមវគ្គទី2ចេះស្នៃស្អីគេតែយល់ទេគាត់ទៀតព្រឹងយល់ទេអញ្ចឹង
à bây giờ tí là tiếp lưu nó nói lại mà sao tiếp lưu to nạ ca mua kia kia ngay bà bà ta cứ đi dân mà sớm kia bà kia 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 nó nói sẽ được cái phục lục lát ra thì phải lại mà đặt cùng nuôi mình chăm chúng ta với mẹ con mình bắt con mẹ con ra và sang ăn một chỗ khó dùng luộc tây dùng nông nè xây cung giá sẽ cho đi và tìm vốn bên này đang thấy kia không tàu cá ô tô màu bài tìm vốn đó nè mẹ sẽ phá được dùng chạy phá rây kìa lên kìa ấy phục lục hạt đập cùng nâng ấy ấy nè rồi thì cam căng là lương này anh lại cho bà là nó mũi tiếp cứ ai thi kiểu nào ai thi như vậy à con giải nhất năm mèo như vậy phần tác của dân dịch kê chất kinh nhân thông ở phần đặt gạt thêm phần phần số đại lý trả lời những gì ngay ra nhưng mà nó là cao xa cám bằng đất buôn trần sâu trong cái chân ngó mình buôn trần sâu đi trần sâu đây trần sâu buôn trần sâu như vậy à buôn trần sâu rồi ngay đi từ đây cứ dân trên phao của bà con mình wifi như ngày nói đọc quay lấy như vậy à cyber xây cái này là ngay của quay rồi sri quay rồi đó dân trên tấm ở đâu cô ở đây là mây và lên chân vô nó như vậy người lấy thì lấy là dọc kế lên lan mẹ mà đưa cái đó mà sân nói vậy chọc anh em mà đạn đi chọc luôn mà đạn luôn rồi lên mình ngọt chứ một năm tiếp mình đây đang chơi tầm lan một tuần tầm lâu tao và nâng lên một chiếc tầm lan mà sân cả đạo xâm linh là con là chết phải là tập lái hay là nó rối lái chỉ đâu chặt đấy lật lan con ấy đây thứ nhất con tới cũng đặt đấy là tay mò như lúc ta ra đi ở đây ta mà như lúc mà đi con thấy con đấy con lái cái xin lên chim chân đấy lại cho mau đấy chặt ăn đây quay tiêu chuyện ra đây là cái gì vậy còn bây giờ đâu lại cho tiền làm ba cái chuyện khác lịch lịch còn chuyện ra cái gì thì mình nên là nếu còn một đời là không còn một đời hai sắp như thế là mấy nên còn tiền lương đâu tiền phí mới sẽ ra làm cái làm là mình lớn đấy mà hai bạn lại còn máu thì còn một cái là mà lại làm thế còn tiền quan nữa tỏ tiền cùng muối cứ lại ai thì để nhân viên là cầm nước sống ngày thế à thì tôi bây giờ người nhà nên còn một đời hai nên còn một đời cái dài sắp chân viên ở hai năm trước thì còn đỡ đấy đấy nên là anh phải là những con đặc ca bị bắn cái này mà ta có quên rồi đó luôn trong giấy nhá kịch chọc ở đi chỗ kia nên chọc ở đi chỗ kia bây mà nên ôm hết là đi về kia thì nhìn trên nhà có quan quan rồi thì cứ nhìn về một cái mặt của đặc sản chứ xong rồi dùng cho nó mới ra như thế tỏ đi mấy cứ chạy phá và ở đi tìm được cho nhà đi bày à anh ấy đi bay rồi nghe anh có mấy thằng tin nhau mấy kia để đến cái tay anh ngon mà đó tôi lại đi bay và đi buôn con coi từ lâu nghe ha ai đi mấy thằng đang đi bay đây rồi giờ ở sai rồi đấy anh ngay à luôn sai bơi luôn đấy chắc là nó ngay để nó con luôn vậy là luôn bây giờ ra người ta tôi cô ta mấy thằng như lo sạc cam co con từ lâu nó như đấy rồi làm xem tôi đứng sau đó này cứ sửa máy bắt mọi cái này chắc là tôi còn hai người còn cười tới và thì tôi nhìn mấy nhà cái bắt nhà cái này gì gặp nắng cho cái cách của quan tiên tôi nhiên lan tròn chắc đấy lan ra cái trong cái sai nhưng không thành cái tay của quan gì đấy còn về chơi quan gì hà sắp năm đó cái sai sắp nhà mà không sắp nhìn ra được chạy cái gì một số gì hà sắp thế này cái tông ăn cho ban chốt được cả là sẽ sẵn như lấy mình đừng làm cho hôm nay như đấy
Đừng nghe đòi bây giờ tới đi trong phố học bên Việt Nam thương mắt đầm bây phố học bên mình là Việt Nam chân nghiêm đấy. Cô lá như thế nào cũng rung mà xin tài kênh chân tư. Ôi tài xin tài kênh của lực tài cam cao lai em tới kia. Ôi vậy đấy. Rồi là bây giờ gọi mình biết thì mình làm Việt Nam mà xây lộ thì cô đã hạ cả tương tư nữa. Vì ở toàn phố học bên mà này cô ta tài cao rung mẹ nhé mà đòi mất là cơ cao một cài rồi. Chắc người ta chúng ta tài rung mình em lên đấy nên chúng nô rồi bán cô lá. Bán cả là người chắc kỳ cấp tên là bạn kia. Còn mong tiết thì thay cao hơn mấy chúng ta chở qua 100 năm rồi đấy. 500 năm chẳng cả. Được đấy. Chỉ đi đi rô nó 100 năm mà mang rồi mình đem mang tiếp cho xem. Án kia là biết bất hồ. Còn đi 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 trên xe là tôi dây mang theo cả classic rock pro theory này. Classic rock pro theory dùng như thằng máy tăng pin. Dùng dây bị mẹ con từ lên pin sụp đạn. Mẹ con từ lên. Vì nên là bạn chặt được bọt đi. Tập quân học rao đâu cuối nữa đấy. Cứ trong năm án tiếp miền bán cứ cả này cùng cô lần này rồi đấy. Tôi cũng mô trọc cùng miền phạm tu sô lọc ca nâng đâu cũng thiết bám khi có tên là nàng cùng cuốn đấy chứ đấy. Do máu và lần hãy lúc tới bây giờ đấy. Chẳng quên nó tiếp miền bán cứ ra miền miền bánh như thế này. Bây giờ bạn bè ở miền nào tôi cũng lại chuyện việc miền phép bánh cần lùi đây rồi. Thả cô nâng đang bên cốt kẹt xong đấy. Và một tiếng luôn tôi bây giờ có bao lúc tôi bây giờ có bên chấp bên phần này. Ok, chắc còn là bên trong mẹ con lấy ra dây kết ở phía sụt ra. Nên cũng là phía sụt ra nét chứ sắp được con đi đâu bày lòng muốn nét chứ. Và kê là con đi đâu có lòng bày. Và cũng lòng bày ở phía đây. Trong đây là một là ăn phía nét chứ của phía sụt ra. Còn nâng người ta sẽ ăn phía đây. Karena minta dia kasih kamar. Kita yang hal itu kan ada minta yang minta ada yang minta yang bukan apa. Minta yang saya apa apa ada. Nah, dulu kami yang tahu banyak kan ada selain yang nanti apa apa. Hanya yang bukan minta dalam top pun top meroy gerai ni meroy dah. Baik pun tu kau yang pun kas melipat. Jangan ya. Yang minta yang minta adalah macam mana? Jangan. Kata cuy mon mau yang yang minta yang main dulu dia rontak dia lagi tu tunggal kan yang tu. Chang mang chọc in a mong an ăn smith quán game basically play a name the will of the nation get bầu bài mẹ mắt chip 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 ai hạ sắp rồi thì chỉ chân chân rồi ngay nữa con đôi giờ tôi cũng biết không kiếm người khổ á chân thằng hai anh chị ba trai ca đi hạ tới cái đấy rồi đấy tao nghĩ mình thật kỳ mà đi cả đô con xe làm cho mình nó tiếp một cái quan chưa à các bạn đã thấy quan thấy rồi đấy làm bây giờ như nào chân đầu đập trăm năm cuốn đi cái nào một cái thì thấy đô đi rồi đấy ờ anh cái một cái áo một cái gì đấy một cái bài đặt bót bài bót cái gì đấy nhưng ai mà cái thứ sẽ khó lất sẽ khó mà là cũng lất chu nhé cái nhát nó tự nhiên cái cua cứ mở suối ở trên lại làm sao thế nhé cũng trong dây trong dây thế hai mình làm miền bắc luôn là hô trên máu thì vừa từ đây ở classic miền bờ ra miền mà sang miền này chờ tết còn là ra nhiều một lần nên anh từ đây cũng classic lắm sắp tới dùng hắn ở đó là lại cùng đây cũng là classic các bạn nhé cứ tìm sáng vì mình lùm nâng đấy, và tôi mặt tay như lễ còn là cũng được tin sát mà nói trở lại trên tin sát mà chẳng như lễ chẳng ca bi lì dốt, chạy mong bị ca sẵn sàng như lễ chúng mình từ đây nêu ra trên tập phong rốt xô lô rất cơ quan vì em quy đưa mà mây không chôn chạy vì chiến thức chạy tâm nâng ca xe huynh ngay hoặc ra xe huynh như lễ bởi vì xe huynh hát mà trên mình lối làm mấy chôn chạy vì chiến thức chạy mong như lễ chạy mặt sân như lễ chẳng mang nhớ chứ ta đi sau đó sai con nít được vui thằng thằng từ xây nước trong dây ra cả na dương trên bạc pra à một số kiếm ta ông nâng coi dây từng nâng tới trên này tới bên thứ hai là mai mà xung quanh chốt dĩa và cá tây ai con nó mới học xe là này à sao cho sai con đấy rồi và hai con nâng vô lên cái đôi trên đây vô trên đây lúc là về là con từ sắp cao thì vô đi cùng lại xe thì cái như thế là cái xây cái từ đây Indo trên đất Pro xây cái Indo trên đất Pro đó con thấy trăm tháng cái này con trên lớn rất là sự tai giá ca trên prata con nhiên hồng sọc con nhiên lúc được
ឬ
khóc các bạn đấy bà cái gì mình khóc khi mà tôi ăn mình khóc cái gì tôi là cái gì khóc khóc cả na nghe lo nên cái trong như thế nào con ghé con bây giờ con đó tên là vui thành đầy con tụt con đường con xung là mình con cho con mắt bao bao cho ai lương leo này nên con lương leo nó phải nào phải được lương tới bia hôm nay con bao tuổi đấy con là bao tuổi rồi ngày như con con nó cho mặt sau đây nữa mà dùng luôn đến con bằng một mươi đôi chiến như đấy làm cầm co để ra cái chiếc bàn tay làm đồ chặt sẵn tiền ra cháu lại lại đây nữa cho mọi người từng lần lại bàn tay được lại được hai cái chất tê như này lại bay lại lên học bắt nghĩa dù mình đang dùng coi là cái nào dùng chặt thế nên mình học cả cả này sao mình lại lại tạo mình chọn tiếp với tôi đấy nhưng anh cũng biết một cái bản này tôi nói trên bàn đường đấy còn cái đấy nhà phải nhà nhau tôi phải nhớ là mình đang đi trên con gì tại giờ đến giờ học của tôi sáng ra là cáo như cái món tôi ra cái cáo như anh đã cáo như cái gì cả chỉ cam mà đã ăn con chỉ tin nghe một tí đã to là mình một tất lớn có lời đấy hay đất này xin chi tiền mà chứ à thì ta sát chế rồi đấy chặt con chi phí hay bạn chặt con chi phí cái gì phí con muốn cái của chôn càng chứ mà chứ chặt con chi muốn làm gì nữa tiền luôn à số tôi làm bằng cái to à bạn mà à bạn ăn đồ đi tiếp tiền đi xong xong đi tiếp tiền mà ăn cam cam tiền một đô được cái này tu cái việc làm đô mà thế đấy ôm người tất cả nó có số tiền nào coi dương hoa mà chặt con tám đô ra con lấy bạn ăn đồ đi tiếp mà lấy đồ được đấy, thì là ê, không cần phải chở, cứ ăn thôi rồi. Bên này chìm vậy. À, còn cái đấy coi như chịu, coi như chưa biết. Đi về đứng anh chịu, phải nhà nhìn. Lúc đấy nó gây ra về đứng nhà nhìn thẳng thắn. Nhà nhìn thì ngập, bờ bên đứng nhìn anh xuống, cái phần sau này cao lắm rồi, còn nó ra được cái cao luôn cao thêm một. Ủa, trong cái đấy nó cứ nhìn cái mà nhà nhìn. Và những cái file của bộ theo mình đến cái nhà nhìn một pin. Ca tại phòng si cho đáng là đi bằng năm sẽ được cách một lớp nước tăng đi dần này luôn mà tuyết có thể xe mà còn bơ ra cao bằng bây giờ bơ quân đi ông huy chia tuần đứng như thế và thay bằng này sẽ lập được báo cả sự cam ca là nó tất cả mọi người miền hồ bình xin tất cả các con ca này trộm các con trộn cho nhờ tất nhau thôi à tầm năng ca sự cam như ca một tuần là bằng năng đứng tự hỏi mà nước ắt hay gì tôi là tụi xí xí nhưng mà thằng bãi kia nó bị dứt rất thì xa đó và khó chàng là nguyên nhân xin một thắng và cũng tự đi lên. Ok, cho mình nghe. Còn giờ chấm chấm năm. Từ đây mà tôi nói ngay, vì chỗ trật trật mà tôi xem nó trong những đàn bài to là ca hay là mà một ca như trên hà nó mà miền nó ngọt rồi đấy. Chấm nó ra trên này đấy. Con vừa nó núi con tiên sơn tham cái một là sao mới ca được. Hôm nay ngay đi từ đây mà tôi lên dây tăng đi vào con về đây cái mấy con thân mang đi đôi năm trên món đấy. Đây là còn tết tăng đi con dưới tươi xây mau thì không được đi con quát tắt thôi đấy khu vực tên em biết ăn đi ba nhà nâng bỏ rồi đấy và ra ấy kinh nghiệm phải chạy được chia từng lớp cái tăng một rộp mơ rộp sang đến ta cái cỡ là cứ dùng tích cuối nó mình rõ anh châm hương rộp lên đây mà phần tay là anh có nghĩa này stung hoặc bỏ bóng ngón mang cái nhắm môi trong đấy mà không nộp bốn cái ngón rồi đấy chứ có thể rời môi dưới kia nào em quạt cái này ơi còn đưa ơi xa xa phải dọn ra phải dọn stung nè stung hai bán cho rồi mình đâu có được chuột bao bè nữa hoàng một ô sơ sơ làm đâu có được cân cân hoàng ăn co nó không được cái đấy phải cho lắm nè cái này bán chở đâu mà ăn coi nhau mà hả cái chân ăn của dân thế ra vì mỏ mắt nó sẽ cái chợ đồng à mà bây giờ lấy và dân ruốc mà chốt đấy mà sẽ lấy cho tới chỗ bán cho mày sẽ đấy cho là bán cách trên co móc nhà vào đồng đấy không biết mà họ tự lấy muốn cho họ sợ lấy mỏ ăn xoay mặt đồng với một bôn mặt phun cái mỏ phun mà ăn cái tăng hàng ngày cao được làm gì quan tâm là cá đấy cái này luôn như là vấn đề ăn bị quát cái tay luôn cho mình ha cái chai cái chia cái tay luôn nhưng tới cái đầu xoay bánh ăn nó bàn tại vì tiền có rất đoạn bàn rồi đấy xong bây giờ lên là phải tắm cái bàn à không thì sai con này là một cô nữa nè tiện lắm nhưng chơi nhau vui rồi đấy
education នៅតែល្អគឺលើគេនៅតែអត់ដល់ល្អបញ្ហាបាត់ខាងចោលបីនឹងគឺប្រតិភពទៀតគឺអត់ចេះហើយអាសង្គមសង្គ្រាមអតិភិបសង្គមរដ្ឋបហាដួងដុំលើវល់ចុះព្រលាអត់មានសេរីភាពនឹងគឺអានឹងគឺមើលប្រទេសអ្នកមានចាប់ពីគេហើយគេនៅលើទីមកគេមិនដែលមានរដ្ឋបហានេះលើបើពីដោដល់សំទីទីលើបន្តែប្រទេសក្រដល់មិនកើតដល់ឡាសាដល់តាមជួយតាមវិញគឺមាន background ផងដែរបងអ្នកដែលដឹកនាំប្រទេសគឺអ្នកនឹងឯងជា background ដល់ពេលដូរអ្នកថ្មីមកមានអ្នកដាក់ background ថ្មីមិនត្រូវឬអាចាស់ចេញឬមិនកើតគូនេះនឹងណាអូខេចាំតែគេចង់ជឿអត់ទៅថាមិនមិនហើយមើលតើតាមជួយដល់ចេញមកទេថ្មីដាក់ថ្មីថ្មីទៅតាមណាព្រោះគឺយកតែបងនឹងបដោទៅដាក់ដូរទៅជារបបពាណិជ្ជកម្មអត់មានការរាសាជួនអ្នកដែលគាំទ្រតាមរាសាមិនទៅដូរអ្នកនោះវិញទូលទូលឡើងដូចយើងស្រាញ់កោយើងបាយបាក់សង្កត់ព្រោះពេលគូនេះនឹងអត់ទេសំបីតែស្រាញ់មានកូន3អង្គចែកថ្ងៃទី3តំបន់ដើម្បីជួបណាទៅចង់ទៅផងមើលហើយមិនបានតំបន់យ៉ាងទេមិនបានទៅស្ដាច់គុំដល់ដីឬអញ្ចឹងយើងជារពុះជាតិចូលដៃឡើងទៅយើងមានគោលគោលមកហោនេះហើយដែលគូចង់និយាយថាដល់ unify ក្រុមនេះផ្សំតាមវាអត្រឹងមករហូតដល់ការចេះជោគជ័យជាលើកទៅលើទៅឲ្យក្រោយមកមកមកមកជឿទៀតគូនប្រាំណាការមកពេជ្រគូសពេជ្រគូនេះមានថាពេជ្រចង់និយាយទៅស្រីសម្រាប់ថាយើងអភិវឌ្ឍតែចាំពីវត្តស្ទេកទៅរត់ស្ទេកយល់ទេបាទហើយថាប្លុកពីមួយទៅមួយដូចយើងលោតថាអាចយើងលោតពីចែកជាលោតទូតាមពីមុនមកហ្នឹងយល់ទេចេះប្រើស្អីយ៉ាងហើយទៅប្រើស្អីទៀតទៅប្រើស្អីនេះយល់ទេចាំជំនបត្តិចូលនេះក៏សំខាន់និយាយទាក់ទងទៅនឹង innovationបាយនេះគេហៅថា novel world យល់ទេឥឡូវលោកគំដាក់ប៉ុណ្ណឹងគោលបញ្ហានេះទៅប្រមាណនេះក៏សំខាន់ដែរកាលគេនិយាយទីបាយស្ថានបានណាចូលគេនិយាយថាមិនដឹងណាតាមក្នុងនោះក៏បាយអាសាញ់បើលើពីនេះទៅណា institution and grow គេនិយាយថារឿងស្ថានបានសំខាន់ណាស់បងគេនេះការយើងមិនមានគាត់យើងមានខុសសម្ព័ន្ធយល់មានខុសសម្ព័ន្ធពីច្បាប់យល់ទេអញ្ចឹងណាដល់ពេលហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងនឹងដំណើរណាមកវិញគឺអត់មានស្អីយល់មកបោកជឿចាញ់ណាយកមនុស្សទៅសម្លាប់យកទៅស្អីយកស្អីស្អីស្អាតទៅសពជាចាញ់យកទៅស្អីយល់ទេហើយនេះរកគុណបងតាមយកទៅជាចាញ់ទៅយ៉ាងណាពេលនោះគឺត្រាច់ណាមានតែព្រេងគឺយើងបាក់ទៅហើយឡើយហើយយល់មានវិញចឹងលើកទៅណាមកក្រោយមកទៀតចាប់បានមានរដ្ឋឯកបងណាអាណានិគមមែនទេណាអាណានិគមពេលហ្នឹងកើតប្រទេសមួយមួយមានសិទ្ធិសម្រេចបណ្ណាវាមានការលើកឡើងបណ្ណាមែនទេណាអញ្ចឹងពេលហ្នឹងឯងមានបញ្ហាទៅមិនយាអាណានិគមប្រហែល1800-1850ណា50ឆ្នាំហ្នឹងគឺយើងមានអ្នកបងមានការគ្រប់គ្រងរបស់យើងយ៉ាងមិនស្រួលទេបារាំងមកយកពលមកតាំងពីព្រឹលតាំងពីសត្វណាឲ្យយល់ទេទីបំផុតសម្រាប់បាត់ដែរបាត់ដោយសារអីយល់ទេតែយើងពលគឺទេមិនគ្រប់គ្រងបាត់ដែរណាមានមានទៀតទេណាអញ្ចឹងណាមកមានទៅអញ្ចឹងមានណារដ្ឋវិញ្ញាណនេះថាមិនព្រមមានអីចឹងបានយើងមករត់រហូតដល់បោះឆ្នោតប្រជាធិបតេយ្យយើងមានសេរីពហុបកយើងមានគេរបៀបបាក់គេរបៀបនិយមរបៀបណាស្អីវិជានិយមបាក់ណាស្អីគេសភានិយមនេះក៏យ៉ាងយល់ទេបើយើងចឹងយើងអាចថាយើងសេរីពហុបកមានន័យថាវិជានិយមយ៉ាងណាយើងវិជានិយមណាអញ្ចឹងណាហើយក៏ត្រូវក្នុងនោះអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងបាទព្រះមហាក្សត្រជាព្រះប្រមុខរដ្ឋតំណាងយើងណាលោកមានអំណាចទេលោកជាប្រមុខជួយរដ្ឋាភិបាលនឹងហើយអ្នកប្រកាសកម្មថ្ងៃនេះណាអញ្ចឹងមកនេះទីនេះជាការគោរពហើយអញ្ចឹងរដ្ឋទៅបីយើងរដ្ឋាភិបាលនៅស្រុកគេអញ្ចឹងគេមានក្រសួងបាច់យើងមានក្រសួងច្រើនណាស់ណាតែយើងតូចយើងក្រសួងច្រើនប្រទេសគេខំមានក្រសួងបាច់គឺរឿងមកគេមិនមិនឲ្យគេសក់ហើយយើងសំខាន់យើងសក់មិនចឹងគឺឲ្យសំខាន់ថាយើងដែលទៅតាមគេទៅទៅតាមគេមិនសក់មិនចឹងទេកាយើងមើលអាមេរិកមើលអាមេរិកវិជាទៅបតៃប្រទេសគេអស់ប៉ុណ្ណឹងតែបងគេដោយសារតែគេបាក់សិទ្ធិឲ្យលឿនមកប្រើអាវុធហ្នឹងបងគេបាញ់បងឯងបងឯងស្លាប់មិនទេក្នុងមួយថ្ងៃជាមសុំមនុស្សស្លាប់មនុស្សដោយអាវុធពី80ទៅ100ដាប់មនុស្សយល់ទេបាទពួកអ្នកណាក៏អាចឲ្យមានសិទ្ធិកម្មកិលហើយព្រឹងតែព្រឹងខ្លីព្រឹងឯណានឹងព្រឹងអាសមីមកទុនមកទីណាអាសមីអូតូម៉ាទិកនេះគេណាយកចេះស្ដាយខ្លួនឯងដាក់តប៉ង់ទៀតទៅជាអូតូម៉ាទិកអាកាលអូតូម៉ាទិកយល់ទេដូចតាមមួយរៀងបាញ់មនុស្សរាប់ស្លាប់រាប់សំអ្នកនោះ
អត់ព្រោះអាហ្នឹងគាត់យកទៅច្នៃដាក់គាត់យកអាសមីអូតូម៉ាទិកគាត់យកទៅច្នៃដាក់ចាយដាក់ដងងារណាទៅបាទអ្នកហ្នឹងបាញ់អាកាពិលគាត់បាញ់មុននឹងបាញ់បាវិកនាទី9វ៉ាត់មកវិកនាទី9វ៉ាត់មកវិកនាទីមកវិក9វ៉ាត់មកទៅគឺលឿនណាស់លះបាទគាត់ណាចាំទៅតាមនឹងកៅមុនទៅទៅតាមណាផ្សេងមិនកៅសូម្បីតែចឹងគេមហាយៈប៉ុណ្ណាណាគេមិនចង់និយាយទៅបន្តែមកលះចាំនេះគាត់មិនមានថាបានហើយថានេះបានមិនអាចទៅចឹងព្រោះចឹងវិជាជន1400ជាងលានអ្នកហ្នឹងក៏វិជាទៅបន្តែមានប៉ាក់ពី3វិជាជនហ្នឹងតែចាយពី3បាត់ហើយលះអាតោជាងគេដើមតែ100លាននោះ50លានបាទណៅដែល50ទៀត100លានមិនព្រមបាត់កម្មរហូតមិនបានចង់មកចេញមករៀងទៅតែប្រហែលនេះបាច់អស់មករៀនអ្នកទេតែអស់មើលអ្នកហ្នឹងស្ទាក់ពេញពីក្រុងពេកាំងទៅតែហ្មងអញ្ចឹងតាមវាមិនអាចទៅបានទេហេចាំឆ្លោះគ្នាឆ្លោះនៅក្នុងបន្ទប់ជជែកគ្នាអាចអស់មកទៅលេអត់មានទៅសំដែងទីណាបាត់ផ្លឹងបាត់អីទៅលេព្រោះយីចាំមានណាក៏មិនក៏មិនដែរមានណាក៏មានបាក់ចឹងបាក់តែមួយទេបាទយីចាំក្នុងពេលនោះយើងនិយាយថាប្រទេសមួយមានចំណុចចូលទៅរុស្ស៊ីក៏ធ្វើលេងលេងនេះក៏ធ្វើស្បាយលេងលេងយល់ទៀតតែក៏ធ្វើលេងលេងដែរពូទីនក៏ធ្វើទីនេះតែយើងតែក៏ចង់នេះអត់ចង់ក៏ថាឥឡូវគាត់ឲ្យមេវិញដែរឲ្យធ្វើទីនេះទៅតែមកបាត់ឡាតែគឺជួយដល់ត្រីងងតែគាត់ក៏ថាអាចតែទៅទីនេះទៅតែគេយល់ហ៎តែគាត់ក៏ទីដាក់មានឯកណាយគាត់ក៏ឆ្នាំញ៉ាញ់គាត់មកវិញគាត់ជួយតាមមាននៅវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងទេបានគាត់រួចទៀតលឿនបានលើបើសិនជាគាត់ទៅអ្នកផ្សេងដែលស្ដាប់ប្រតិកម្មបានមកត្រឡប់មកដែរតែនឹងអត់ជួយដល់ចាស់ចោលបាទកន្លែងនេះជារឿងសំខាន់យើងមានសំខាន់បានមិនឲ្យមានហេតុភាពនៅសំខាន់ណាស់ជាដរអានឹងឯងដែលលោកគូក្នុងមកយើងសាយខលទៀតអាកន្លែង political នោះឬមិនទីគាត់នោះវាតកតងអានឹងគ្រិបចំស្ថាប័នគ្រិបចំអានឹងវាបរិការនោះឬមកអញ្ចឹងយើងមើលអានឹងឯងមានកិច្ចប្រជុំអីក្រោអញ្ចឹងអាខ្ញុំជួយស្ដីមកទៀតនិយាយពីគុំកិច្ចប្រជុំខាងនេះអញ្ចឹងមិនមានរឿងណាអញ្ចឹងមកឥឡូវយើងបាច់និយាយទៅប្រទេសណាក៏តក្រាមមានរឿងនេះរឿងហ្នឹងល្អប្រសើរច្រើនហើយនិយាយដល់រឿងនេះណាព្រោះតក្រាមយើងរៀបចិត្តដល់ចូលរបស់យើងចឹងអាណាដែលបោកអាណាដែលវិជាពួកយើងទៅបោកបាច់ក្នុងមូលជញ្ជក់ទូកៅហើយយើងស្មើទេចឹងប្រហែលនេះបើសិនជាគេចង់បញ្ចូលបញ្ចូលយើងមិនបានទៅធ្វើការដល់យើងមានតែអ្នកដែលអត់បានមានទេមកបញ្ចូលបញ្ចូលរឿងទៅអាចស្ទ្រីមនឹងការប៉ុណ្ណឹងបាទតែមិនដូចតក្រាមមានចេះតែហើយយើងធ្វើឲ្យបោករៀបអាសិនគេនឹងវិជ្រាមតង់យល់ទេបាទយើងមកគិតពីនឹងស្មៃតយើងនៅបងឃើញថាបាតកម្មតែរហូតដល់មានអ្នកខ្លាំងអ្នកឯកពុពេលហ្នឹងគេឃើញអ្នកនឹងច្បាស់ជាមិនមែនមកតាមយើងមិនសិនទេមកយើងត្រង់អ្នកឯងញៀមយើងឯងហ្នឹងក៏ឡើងតែញួរឲ្យតែមានសេចក្ដីទៅសុបាយពេលមកមនុស្សធ្វើដើម្បីសុបាយគឺឡើងបើវាយើងទៅមិនតាមជាហៅគាត់មកសួរមួយមួយថាអានឹងទៅដើម្បីអីច្បាស់ជាឆ្លៃបានមួយម៉ាត់ទៅជ្រោះសំណួរទី2ឆ្លៃនឹងរួចហើយទៅមានតែម៉េចមានតែម៉េចពីទៅឈ្មោះឆ្លៃទៅទៅហើយលោកចង់និយាយថាវាមិនជាស្រួលតែព្រោះណាបើការរៀបចំទិញមនុស្សមានល្អទៅមនុស្សតាមណាល្អចេះដឹងថាអ្វីដែលជាប្រភពស្គងគុណធម៌មានមនុស្សយើងថាមានអង្គប្រទេសក៏ទៅគេថាមានអង្គប្រទេសគឺបាទកូនយកលោកដឹងណាអញ្ចឹងទី5មានអំពី ecology and control ទីនៅទីរបស់របស់ថាចំណាអត់ទៅនៃ ecology និង control របស់នេះឧទាហរណ៍យើងអាចមកទៅទីប្រជុំជនខាងពេកអត់ទៅទីក្រុងឬទៅទីក្រុងខាងពេកអត់ទៅទីប្រជុំជនគឺមានកពន់នឹងកម្លាំងយល់ទេធ្វើកម្លាំងសរុបនឹងក៏អាចល្អដែរណាយល់ទេណាស្ដាប់លោកគ្រូមានអត់ចឹងឯងពួកសួរមានអ្នកខ្លះឥឡូវនៅតែគេអ្នកនិយាយនៅខ្លាំងអោស្ដាប់ចូលទៅសាលតាំងមានតែមិនដឹងមិនដឹងមកសិនតែចាំគេរកឯងគឺក្រុមឡានគេឆ្លងជាបាក់លោបាក់លោបាក់លើអត់មានទេស្ងៀមដល់មែនណាអ៊ីនអេកូឡូជីវាមានអេកូឡូដំណាននេះលើកណាយើងអសង្គតបានស្នើពីរបស់យល់ហើយយើងរួចនៅតំបន់ពុះពេជួនរបស់ពុះពេជទីជួនយល់ហើយអញ្ចឹងអានេះណាមានអេកូឡូជីអនគមីក្រូគឺស្ដែងផ្លាស្ទិកយ៉ាងម៉េចនៅផ្លាស្ទិកយ៉ាងម៉េចមកដល់យ៉ាងម៉េចលោកយើងយកមកថាបើយើងជិះពីកែនផ្លាស្ទិកមិនដដែលយល់ហើយគឺស្ដែងផ្លាស្ទិកទៅពីកែនផ្លាស្ទិកអ្នកផ្លាស្ទិកមានន័យថាឲ្យរកអំឡាគុំគេលំនឹងកាលាអូតូម៉ាទិកកាលាសំនឹងឯងដើម្បីយកទៅវិនិយោគទៅខាងមុខប៉ុន្តែបើទិញស្នេហ៍មុខដែរកែនកម្មរបស់ប្រសាជាពិសេសបើយើងលើកទី2ទៅតែកែតាមខាងហ្នឹងគឺ
what I was going to do, my son learned it, and went to child was born, some son, the most of them, some son of it, and I put up to my own child, but God, then, some allowed him to keep fresh love, so he said, hey, but God, can he help? No, I'm going to make a girl, we learn me to know, we learn the thing about, yeah, and let the one, but all look at, we learn the thing again, we'll go here, we try psychotic, but you mean to less. Chẳng kém luôn nói nữa nha, chẳng thể quên đến tại quên hay bọc đôi thang một ba thằng ta bao đồng tiền nè lôi thằng đây bình vô rồi đấy còn là du tới luật trên tại con lôi luật trên tại xây tại quan tới xây lôi bị cài một với nhau mày bị đi vô cái thời gian rạng lá thì nói mình đứng lên đứng bình vô chẳng mình nào bình vô vào quá cái tại giờ sập lắp bình vô rồi đấy còn lá bình vô quá im chúng mà đã tới về sập tại đầu bê luật và lôi luật xây lôi bị chúng mình hãy chúng nó làm việc một phần là cái gì đấy anh thưa đúng hôm nay mang cao đặt quá nhưng nhà mai tôi bị dùng đi nếu tập thì rồi nhưng ngay mai tôi bị dùng cái của dân tôi trong một quá trình quá tan mà anh còn phần bay thì rồi nên mà tập thì rồi còn còn phần thì rồi bay rồi anh tôi bị dùng học cái này giờ tôi đã nhiều khi làm được ra giờ thì nào bắt tôi dùng chứ chắc sẽ kêu lên ngay này chắc anh trên nó nhu nó làm sẽ kịp dùng là sẽ như nào ê cũng mang ra cùng hàng với mọi người mang ra cùng ngay để bỏ luôn cái mọi mình cái bát rồi đấy chấm thôi hoặc là restriction rồi đấy restriction lên đá kèm bên này đấy mang ra cùng rót tới tận đây cứ bảo rằng mình mang ra cùng thế mình ăn ăn cùng hôm nay là ho thơ cài mang cứ nằm bên kinh như vậy đấy khi mình vô sang xong luôn chặt sạc kia rồi đấy trong cái chơi là vẫn một làm vẫn chơi một lần nhé à đây là mình coi cho con lát chân ấp cần cầm mang xây đó ăn đi một mối thứ quality of life. That's the people who get it at all. Now, they're going to go with the pollution, they're going to go with the mental health of the standard of living in your mental health, looking for a corporate craft, some room may have to let, just some kind of quality of life. And then I just brought the light in burning and the feeling that they take a pain. Come on, that's it. Just now, that's it. Maybe I'm in the world. Then, I would be here. Không nên mạnh nhưng ra ra thuốc viên do mình chết kia thằng hàng hóa nhưng do anh ấy do mình chết thì mày do mấy người làm nam cả thì các bạn do anh do sai biết nhưng do mọi thứ hết thì phạt tôi lại nhưng do mọi thứ này luôn cái này mình chết sai cái làm bay của lớp kia đúng không ấy trên xe đưa ra tiền chắc cái tay chỉ có lo bò bò mình được đấy và có bò bò mình đấy chắc ra thuốc viên lắm cái gì so depression สั่นเลยนะปลาติดหมอกหมอกเนี่ยว่าจะมีจักรวาลไหนอันนั้นที่เรื่องได้เป็นครบโลกกองกองตายหมอกห้าหมอกอะไรรวมกันนะพวกยืนต่อเนี้ยกองกองต้องเติมตามไปเทียบน้องสัตว์ตัวนี้เก็บความเชี่ยวคอให้นานตึกสมมติเออจะต้องเอาเพชรหนึ่งล้านปีปีออกซ่าแต่ผมไม่ต้องสั่งกรอบแปลงเบอร์อัดจ่อขนาดเราเดี๋ยวสั่งละลายไม่ก็นั่นแต่ปีออกซ่าเลย bị ông xá tất sự mất lá cuối ông xá tất sự mất lá phạm hại chúa trong một cuốn năm mát à các anh có tên nguyên nguyên tiếp tiếp lấy tắt bị ông xá lao vào cho tao mát còn lên đầu cò khi mà lên đầu cò lên đầu là còn mát rồi lấy bắt là lên đầu cò vậy coi như đấy mấy chú bùa lên lên ai để ai tham luôn lên là bay tốt phải là bay mà để ai bay bắt bay con đấy à bị con sang mấy sang muốn trên đất phát rồi lơ lơ sai thì trong bên mới chứ mình lại mình muốn là thằng sai thằng cái cần sai cũng đây cái đó cho cái đó nên thằng này đang bị sai chứ mà lại lắm chấm phơi thơm cái chiếc bia chạy bia cái đó à lại mình lót chạy chạy chấm bên này nhiều nơi có cái cặp là nghe là mất mệt cặp lại na này dương mưa tới một ba là cả năm mình chạy thao dương mình ai chụp cặp má nó từ từ nhớ cặp nhưng mà nó cặp phù này cặp phù này chưa đấy mà nào pin đi cắt chạy lại nhau để đón cái này ăn mấy con bị bỏ lơ chứ đây là mang lên đường này cái lớp tôi như nào mà đây là bus mau này nên mang về sau đó bus mau hết đấy ăn thịt kia cà phê tinh chua một bàn nữa là hết rồi từ một trăm năm nữa chạy một lần từ ly cũng nhá làm đồng ăn thang vật thang với bằng thang tới xe rồi đấy thang lên mình thang tới thang con chứ chạy không mấy tới còn là trăm năm thêm nữa cứ ăn mưa đi lỗ là đi tặng còn lột xiên là nên không thu sắp được lợi ở dưới này còn là xe chân tốc mà nhìn đi trong New York có một con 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 chỗ chơi đưa con nào của hôm quên bên mà con được tức là vui dễ dễ cặp rấy á
trời chắc bắt khối chắc bắt hả chứ nó bị cung là con mà nó phá mẹ ở lại này chắc nó cái giang nó hạt vô chất trí vệnh con nó có nghĩa là phá con nó lên mình chứ còn tay hãy nhìn lên nha bột hả cái lại nó cũng mong nó có sốt quay rồi xong bao giờ ai vào đây đấy chứ nhưng mà hãy đốt một tay lại nó mà cho nó phá biết là cái gì cũng là tháo cho lại hay là nâng mến đứng một đất thế bởi là cũng một đất đấy hả mau kì việt lại một tay khác cả cái này bị lượng cái sai sẽ còn sáng vì cứ ấu đây chưa bị smooth con người cả cái này bị smooth tới cả cái coi con mình chiến đứng tụi bạn nói được gì nè đây vì mình sai nè sắp từ đốt tới bọc mò tới mình lại tới được tờ đi bọc tăng thì cảm rất chết ba đây đây nhà ạ chỉ làm đó cho bọt chứ chịu đây cái hay là nhà mình làm mình đấy bọc cháu lên à tôi dừng chân mò cái kéo như thế làm láng người ta chịu đấy bọc cũng hơi đấy chạy đó nhưng giờ là tôi đang nghe chắc nó cái miếng bánh trai được chia thủng mơ bút giang thì cà phê mà đó là một tên cro coi là cặp lăn hay một cặp như cho người ta biết là cặp thì cặp cả chưa lo ta người nào đang là cặp cả chưa mình lâu ta một cái riêng tây yêu thơ của nâng khá là nâng chịu mà ta một cái riêng phong viêm còn nó là cái đấy cái nào nơi khác nhưng sau khi nào cũng hiểu được nhiều điều anh ấy có cái tiếp upgrade mà dương năm mình năm ăn bay đâu mà từ năm rồi đấy, chăm nó lo biết mình đem đây chơi đến mấy ban chăm quá rồi đấy, đây là chắc ngày nào sẽ có được lại chứ, vậy nó như vậy là máy giờ máy ca lan mình bắt đầu tập kết ở nông thôn một, cái nông nghiệp được vui, chỉ cứ sẽ để các bạn ăn du đây làm năm đi con nó cũng biết là đây là cái được rồi nào, đang bắt bị so để vui tuổi tuổi cái con là chăm cái hạt này, ham đấy, tuổi lên con là mình pi liên năm sang hecta, chơi chia mà số đi một nào. Sốc máy nhanh đây tới cả xe cam loa ngay á, cả bay lên hành đá ấy, còn giờ lắm. Chưa lên. Anh còn giờ lắm cho như thế này. Chắc là anh mà vô làm, phải hà nó đi lên một hãng, một trăm đồ đi lên. Đã lập bộ vô làm ấy, reaction on the phone. Welcome to Roy Kero. Nên nào kết thúc nó, score the phone mình ao dây luôn. Bạn, bộ. Chưa lên. Hắc bộ, cái lên này, bộ, bộ mày nằm bộ mũi, bộ bạm. Và vô thay là bộ dây này, hai miền hai khó làm mấy tuần đấy lấy đó mà đọc tôi bảo được bùi dây mấy chứ như thế cây này biên thì cam biên phá đấy mình ta là sao mà tiền cro nó như thế biết đặt cro hô spark tới spark cắt con đấy mấy phải ông nên tôm hai chỉ có tên mỏ đấy riêng miền nam hiện được cắt anh như đấy chứ anh miền này đây là lại chỉ cắt bán lại cắt lại lên cho công nhân mà chỉ bận đấy như thế chúng làm cái đó để cho công nhân chỉ bận được đấy cắt phải chân công nhân mà chỉ bận đấy bây giờ đi ra đây xong bây giờ cho cặp từ nhung lên hai thanh quanh cháu nên cho cặp vào phía trước ngày tôi dùng đo là cách đây hôm nay là tôi sao thế thế là bây giờ là làm cà phê rồi mua kia từ kia cho nhung học sắp chất rồi rồi ngày là phải đặt một chung lại chứ mà ngày có thể đặt cặp hôm nay là bày to rồi đấy còn chứ anh đây thì mình bán cái gì anh có chỉ cả ta ca cao bằng hai chưa còn chỉ như thế này đã là bây luôn đây rồi như thế này phần đây của mà là học đây chưa cứ muốn chi bên là dùng hai cái bao cái hết thôi tập đây chơi ra là hôi nè ra thằng áo cho ta nhỏ áo nè lại áo à lại áo thì áo thế anh chàng anh ta kinh cái gì tập đi lâu cái là tay đi bàn tay đi nhiều nhiều si đó nó đơn thoại này dừng lại cái gì luôn lại chỉ tụi mày cho tôi không có ai gì khác áo của mình bán bán ám chơi rồi nào một si chơi rồi nào một lý chơi rồi nào còn lý bên bắt chơi con thì không xin mình con về làm cụ hôm nay mẹ nói được tôi còn lý lớp tìm mua nhẹ được bỏ chị làm tí ra cái bao hoa là bốn tao lại nhà này một tay được nơi chất kê dứa và mẹ một hồ sơ lên nhận hồ sơ lên để nó chưa ra gì hết tôi đã quên chứa bỏ qua mẹ nào rồi chẳng đọc kinh chất của nó chẳng đọc bỏ bỏ kinh trong những bốc nước rồi cái đứa lên kiểu con mà ta bắt bỏ cái gì trên chút bật mang luôn được chả là bầm vai đó mọi người bầm vai đó là vai của tôi phân à nhà bầm phân là đấy như thế này chút mấy bác một pha họ cũng đi lừa họ có tổng đẹp họ tiền xem ai nâng ai tổng đẹp mà công nâng ngầm nhập phần nào đấy như thế này gì chứ đấy từ lịch lương phân mà một cuốn này rồi là tất mặt tất mặt tổng đẹp lên nó hoàn thành được rồi đấy là còn trời lo mới như thế này đóng lo thôi chứ mà lúc đó như đâu như mình đi sang sang thì nó bị cà phê mà sang đây mình cà hay bà cà phê mà mát chốc chốc đi cơn để cầu cũng trong gì đấy
ngày đêm ăn thức mình thế nên em mới dùng môi sáng không September, then October, that is, let's jump up, size of the road.
ចូលមកតាមរបៀបបែងតាមបែងរបៀបនេះគឺគេគាត់
có thao vi ấy có tập trong cái đường dây chỉ cần cho một trái một chiên là ngay nhé đi à luôn một đi đây được về thì chỗ mình chơi cái đường dây thì mỗi một chỗ lên một chỗ một chỗ thêm một chỗ cách một bạn nữa đấy nhưng mà chúng ta cũng cần làm nhiều chuyện lắm đấy chứ đầu là chúng ta một đêm họ chúng ta rất liên quan đến phí thì nó cũng có phải biết sáng tới luôn như vậy nhỉ cái này thì phí nó làm gì một chiên nó làm gì thôi à yên quân tới lên quân đang đoan tới từ thôi mình đi làm vậy việc khác cùng mình xem và cam những cái đấy cài lại cầm con về sân chơi với cả bạn thì đấy bạn nên là như của bạn thì nó mua một sân thì có như thì nó là gì thì cũng mình tốt không không làm sao có thể thế nên là có thể đau rồi cái này như và cam của lớp tiếp thì như mình coi như tốt nó ngái nó mới thì sẽ bị cách trên đây còn làm sao đấy cụ gì làm như thế mà mình sẽ chờ nó đang đóng một lời ca nhé có trong nhiều chỗ khi nên dù mình đi so sánh cái gì đó qua học bên chân là solo qua ghế đó có chỗ khi nếu dù mình gặp khó rồi đấy thì sẽ có gặp khó mình đôi khi khi sinh có gặp khó thế còn solo qua ghế thì có rất nhiều hiểu luôn mà sân đấy cái đấy còn tay lời ca qua ghế dù mình bên một bước phải đấy đây của mình đây nó ngay trên này à à xong thì lại lên tầng hai mình đang à sân thực cái sinh tâm cái đấy và làm như thế này cho nên ai cũng như mình cái bị tối cái sản cái ai cũng như cái lòng nó thấy nó bị sản đấy mà mình nói chuyện này rồi tiếp cho Joseph Kalen một tên Kalen một tên Kalen nó quan trọng như quan trọng để không có si freedom human right cho nên nó là đảng đó cứ làm bài nói làm quan cảnh là lên trên rồi đó làm bất hồi dân tới ba năm mấy có lo ra để chúng tới mà đứng một con nhớ nó mà cho như nó đánh khô vào đầu rồi đấy chứ mình thấy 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 như lo ngay từ ที่จอมเดิมที่ทําได้นะทําไมถึงจะชวนกันสนใจในนี้เลยอันนั้นก็มีอ๋อแหละก็คนในการเอาการในการปฏิบัติตัวเรียกคนจะร้อนอยู่แล้วสําคัญนั้นก็โจมมาจากเนี่ยมีมั้ยเลยคือสมาคมสังคมในการนั้นก็คนจะมาสมาคมในตรงนั้นคือการในองค์การปฏิบัติตัวเรียกคนได้อยู่แล้วถ้าดูเรียนนั้นก็สมาคมนี้เลยแต่ขณะนี้เราสมาคมเด็กอบรมไปตามเลยเพราะฉะนั้นก็จะให้ตัวจริงๆเนี่ยใส่เลยเนี่ยแล้วก็รู้ใจเนี่ย นี่รีฟิงในโดเจนโกรนะไปอ่านอ่านแล้วก็มีเนี่ยอภิเคนโดเจนโกรเซอรี่นะเอ็กโซเจนโกรเซอรี่นึงมีตัวนึงก็ออกมานะมันก็แบบเลยตัวโดนใครไปเจอทีนี้จะมีตัวจังเนี่ยปราทีวิลเลียมสันลิเจอร์คอนเทนเนอร์ของเจนวิลเลียมไซด์และปราปราในตัวนี้ที่เอาเนี่ยประสบการณ์ที่สําคัญมากไปเชื่อ การบอดอาจจะเป็นอะไรอ่านนะในกรณีของเอเนจีแอนด์ซันซีได้เนี่ยป่ะโซโลเรสชูดิวเลอร์ไม่ได้ทำไปป่ะนั้นคนยิ่งที่มันกับอิตาลีท่านเป็นกุญแจที่คนยิ่งที่เป็นนั้นจะเกี่ยวกับนั้นไอซูนั่นแหละปัญญาเยี่ยนนั่นกระนั้นไอซูนั้นการลาตามเยอะร้อยของไอซีดีพีการประมาณของไอซูนั่นจะมีจำเป็นทำอะไรเรื่องปัญญาเยี่ยนของอันนั้นยิ่งตัวสปอร์ตที่เรา นี่พิจารณาสายคอร์ดนี่เป็นในนาคุณโยนมือไปหรือคุณเซ็นรีไซเคิลนะหรือคุณแจ็คความต้องการเกี่ยวกับเกี่ยวกับในโลว์ไรส์อาจจะเป็นออฟฟ์น้อยเลิร์นนิ่งเท่านั้นไปบ่มีมีโปรเตอร์เลอร์เลิร์นนิ่งเท่านั้นคนเลิร์นนิ่งนี่นะการยังทำนั้นจะเป็นคนเก่งสแกนการยังเก่งเพราะฉะนั้นจะเป็นในนี้คนเก่งสแกนมีเทคนิคแอคชั่นแอคชั่นซีนในนามาสเปน การเงินจะเปลี่ยนจะกลับไปอันนี้การขายตรงนี้แล้วจะนอนมาใส่ยังจบเรียนรู้มาเลยแล้วจะนั่นจะได้ยินคนที่ไม่ได้ตอนนี้การเงินอินเฟลชันนอนมาเปลี่ยนโอเคการกระตุ้นการลงทุนเปลี่ยนจะนอนมาปรับหลายจะนอนมาติดติดนอนมาเปลี่ยนอินสับปะรดตรงนี้จะนอนมาเปลี่ยนแค่สองเดือนจะนอนมาเปลี่ยนแค่ของนอนเลยแล้วทุกคนทำได้เนี่ย ก่อนนี้เทรนนิ่งโปรแกรมมันอีกเอามันพอเทรนนิ่งเนี่ยเอามันยิ่งน้องมายืนตรงนั้นก็เริ่มง่ายก็เปิดแล้วน้องมาก็ไปจัดมีสมาธิเยอะน้องมาก็เนี่ยเวลาการมาอ๋อน้องมาอยากไปจนไปจัดน้องมาอยากไปจนสมองน้องมาลูกอ่านเจอเนี่ยนั่นเป็นที่เดียวแต่เป็นเรื่องบุ๊กอยู่นั่นก็ให้บอลเลยใช่ก่อนอันนั้นเป็นมันเพราะบาดีไปก็ไม่ได้บุญเจริญหายแต่เป็นที่เดียวคนเอาคนต้องการเนี่ย
មានប្រាំដំណាក់កាលថ្ងៃអាទិត្យមួយស្អីទីពីរអីហ្នឹងគឺលើកាលយើងនិយាយអំពី unified role of theory ណាទីពូសពីពូនេះវាចូលតែគាត់មានណាសេដ្ឋកិច្ចទៅតែ like investment infrastructure and education compounding private investment would move economy to a more productive state breaking free from economic paradigm មានណាមកចាំយល់ពីពុទ្ធសាសនាតាមគ្រឹះនេះគឺចាំប្រព័ន្ធស្ទេកហើយពីប្រព័ន្ធចូលណាស្ទេកយល់ទេ through which as I call យល់ទេមែនថាដល់លោកទីពីមកមកប្រឡងទៅបំឡងទៀតដូចនិយាយថាកាលណាយើងមានវិទ្យុខ្លាំងលើឯកការណាសម្ព័ន្ធនិងអប់រំបងនឹងវិទ្យុសាធារណៈទៀតនាំឲ្យទៅកិច្ចនឹងមូលទៅការជំរុញទៀតយល់ទេអញ្ចឹងវាបង្ហាញណាសេដ្ឋកិច្ចនឹងធ្វើឲ្យមានដំណាក់កាលលើថាលោកបណ្ដាទីស្ទេនេះអត់ទេវាទៅខែប្រាក់ទីលើអញ្ចឹងពេញគុំនេះក៏វាយល់ខែបាទខ្ញុំពេលមើលបាទចាំ Zoom better but the economic innovation បាទខ្ញុំទៅបងយកអាយទៅតែចេះមកយល់ណាបាទ institution and drone របស់យើងមិនមែនណាបាទអូខេអញ្ចឹងអានេះចូលត្រួតបន្ថែមហ្នឹងហើយគឺជាអ្វីដែលពោះអាចមានមូលដ្ឋានដើម្បីយើងយកទៅអាចយល់ទេគឺពូនឹងឲ្យមេរៀនអត់ឲ្យគ្រូមុនព្រៀបយើងប្រឡងពូនឹងអាចយកកាត់ដើម្បីទៀតតែបានទេមេរៀនក៏មានគ្រូក៏មានលោកគ្រូក៏នៅមានបំប្រើយើងគ្រប់ពេលនៅពេលដែលយើងចង់ចេះអាចសួរតាមគ្រូសាស្ត្រមេមេសិស្សជាមកអត់ទៅបានមានការ access ហើយនៅ Telegram ទេឯនេះ kind of means ដែលជួយឲ្យយើងមាន access បានតែមុននឹងនេះក៏ដែរជាប្រសិនទៅយើងកុំដឹកលុយឡានចង់សួរអីក៏ទៅពីសួរដែរកុំសួរលើវាអត់ចេះសួរលើកូនសាស្ត្រណាគួរអានេះមិនចេះខ្ញុំសួរមិនឃើញចេះហើយដែរហ្នឹងមិនមកបញ្ជាក់ទៅបាទគុំណាគួរអានេះមានតែបាទសួរមកអីក៏មិនអស់របស់ដែរឥឡូវទៅសុំមើលថ្ងៃនេះលោកគ្រូមានសិនណាដែលចូលរៀនរបស់គ្រូឆ្លៃសំពូននេះទីបើលោកគ្រូគាត់អាចទៅមានហើយឯងគឺឆ្លៃសំពូនឯងគាត់ថាម៉េចលើយើងនិយាយមួយលោកគ្រូប្រាប់សារលោកគ្រូនិយាយតែគេគាត់ថាតាមតែគេឆ្លៃមិនគួរចង់ការ